Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengarkan dakwah daripada Teungku Putéh. Dan Aceh bri tusoe soe droe. Nyan bèk tanyoe lalée deungon buet gob. Siap, Panglima. Assalamualaikum. Ju moto ya, woe. Na siat geujak aju masyarakat balong. Teungku Putéh peue peugah Mualem nyoe? Hai geupeugah Mualem nyoe, Teungku Putéh, beukreueh ju tapeugah haba, beujeuet tabuka mata aneuk Aceh. Geukheun lé ureueng nyoe, mata aneuk Aceh tabuka, mata Mualem tutôp. Kupeugah ilôn meunoe, droeneuh keu jeuet beuhe meulikot lé, bunoe keu jeuet hana jak. Meuseu bunoe kupeugah kèe ka hana woe tampo kèe-kèe. Oh, beuhe meulikot. Nyang maksud jih peureulèe lôn peugah putra, pernah kejadian di Bireuen, lôn tuan lagèe nyan kasus. Artinya apa? Jinoe nyang lôn peugah nyoe, meunyoe memang na nyang tersinggung, lôn bukan semata-mata mengarah kepada person, kepada seseorang, tapi ini fakta kejadian di Aceh. Kôb jai penyelewengan-penyelewengan dana dum. Ilôn nyang peureulèe lôn peugah inoe, meunoe geutanyoe nyang ka jeuet keu peumimpin uroe nyoe, pasang utak, pike keu kemaslahatan rakyat. Rakyat Aceh pada umumnya, khususnya geutanyoe nyang berada di Sanggeue. Nyoe Sanggeue peue gampông, peue keucamatan? Oh, mukim, mukim. Ya, meutuah that. Sanggeue, Sanggeue, Sanggeue. Ilôn teuingat Sanggeue nyoe jameun na ikheun-kheun bak lagu India jameun. Lheueh nyoe hom. Nyoe Sanggeue, Sanggeue. Man peue arti benteng balong cit. Kiban rot ikheun ka tuwoe lom. अकेले तुम, अकेले हम, जो हम तुम संग है. Nyoe kan? Nyang keu jih bèk neupike dak peuna-peuna, nyang memang lagèe nyan. जो हम तुम संग है तो फिर क्या हम, तू मेरा दिल, kheun jih hana peureulèe kheun nyan. Keu jih lôn peuingat Sanggeue nyan takat. Dia dek kheun-kheun lé gob. Peue nan Sanggeue, Sanggeue na ikheun lé awak India, bai. Saboh nyan ureueng nonton. Buka takzim keikraman yang mulia kepada abi geutanyoe yang mulia, Abu Rohani geutanyoe, pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, selaku ulama di wilayah geutanyoe, di mana juga beliau merupakan rekan akrab daripada almarhum abi ulôn tuan, seperjuangan di dayah Tanoh Mirah jameun, alhamdulillah. Geutanyoe meulakèe bak Allah, kiranya abi beuneubri kesehatan oleh Allah. Ya, mudah-mudahan beuék neuarahkan umat, khususnya gampông geutanyoe, beuteurarah kepada bideueng keagamaan. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim keikraman yaitu kepada gurèe geutanyoe juga selaku yang menjabat Teungku Imum Gampông. Ya, mudah-mudahan juga diberikan kekuatan dan ketabahan, juga kesabaran kepada beliau. Selanjutnya, takzim kepada pemimpin ataupun kepala pemerintahan tingkat gampông geutanyoe, yaitu Bapak Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, tokoh adat, juga tokoh agama bandum, istimewa kepada mi dan ayah pengunjung dakwah yang berbahagia. Hana tuwoe lé geutanyoe taaturkan takzim kepada aduen, ha? Aduen geutanyoe yang menjabat sebagai ketua pemuda. Karena nyoe bandum adalah dengan kegigihan beliau mempersatukan para pemuda untuk peugöt saboh syiar dalam agama geutanyoe, yaitu memperingati Maulid Nabi. Nyoe jroh that-that. Maka tameulakèe bak Allah, kiranya para pemuda geutanyoe, ya khususnya gampông geutanyoe, nyoe beubersatu. Bèk na lé paké-paké tanyoe. Ha? Bèk na lé paké, nyoe ka 2020. Ha, sabe-sabe lam dakwah lôn peugah, geutanyoe Aceh bèk lé paké ngon filem gob. Sabe, sabe nyan lôn peugah. Bahkan lôn tuan sepanjang perjalanan dakwah, nyoe paleng jai yaitu di daerah Kabupaten Pidie, jai that-that. Di mana dakwah teutap lôn peugah ureueng Aceh bèk lé paké. Saboh saran, kon saran sumbarangan saran atau peutuah lewat daripada Abu Teungku Muhammad Amin bin Mahmud Syah atau yang sering dikenal lé masyarakat Aceh, Abu Tumin. Neusampaikan melalui lisan lôn tuan kepada masyarakat Aceh, leubeh-leubeh para pemuda. Ha, nyoe neuyue peugah, di mana pun berdakwah neuyue sampaikan oleh Abu geutanyoe yang mulia, Abu Rohani di Blang Bladeh, yang bahwa Geutanyoe ureuëng Aceh bék contoh lagée peuradaban gob. Kiban muphom teungku? Bak gob idéh meunyoe na masalah, apakah itu tingkat gampông, kecamatan, kabupaten, atau tingkat daerah, ya. Bak gob, bak gob. Beudôh pakat keulompok demo. Demo. Ya, ban. Jadi kheun Abu, peugah bak masyarakat Aceh bahwa untuk demo-mendemo itu bukan adat atau budaya kita orang Aceh. Nyan ka jeuet keubah. Oh, ketika ada permasalahan itu masih bisa ditempuh lewat jalur mufakat, musyawarah, atau le that jalan-jalan lain tatempuh untuk bisa keluar dari satu permasalahan. Intinya demikian. Kan watée takutip poin penyampaian pesan Abu ini adalah geutanyoe bansa Aceh bék lé paké. Nyoe neupeugah. Lagée contoh baroesa nyoe tanyoe ka to the point. To the point peukara mupaké ateueh filem gob. Nyoe ka jeuet, ka jeuet piôh. Baroesa ka lheueh filem keuneulheueh tanyoe, yaitu piléh Prabowo, piléh Jokowi. Ha? Ladôm dong rot Prabowo, ladôm dong rot Jokowi. Ikheun lé awak dong rot Jokowi. Nyang awak blah nan, awak blah deh mandum nyan. Nyang bék lewat-lewat jalan nyoe, nyoe tanyoe tambak. Nyan tapi keudroe-droe teuh. Anteuk laén tuan ngon meulintée. Kheun lé tuan bak aneuëk geuh, ka kapeugah bak lakoe keuh bék kabi woe pajoh bu lé keunoe. Pakon? Hana ipiléh, gét-gét piléh. Kan bangai. Gob maén filem tanyoe mupaké, maka ilong seumiké bansa geutanyoe. Aléh pu lau lé lé, lé pu. Gob maén filem, boh ka jeuet cit, ka jeuet cit, ka jeuet cit meunan. Baroesa kan ka lheueh tameugrôp-grôp siat, habéh pageue tagrôp. Bak peutheun piléhan tanyoe enggak, nyoe uroe nyoe kan ka jeulaih Presiden Indonesia toh. Nyang piléh-piléh Jokowi cit lakée breueh ureuëng nyang that saboh that ibi. Pakon hai bi? Karena kon Syahrama teuh nyan, nyang inan beutingam yôh. Ha? Bék tagrôp-grôp cén ngon Syahra teuputôh hana lé syedara. Kan gob maén filem, meunan juga masalah dewan. Toh, ikideh, ka igrôp, igrôp, tanyoe tetap bersatu ureuëng Aceh. Takalon nyoe sang han cocok, bersatu, nyoe tapayah tasingkirkan. Cari alternatif yang baik, keluar dari satu permasalahan nyang atra nyoe tanyoe bék lé tameulo. Inti jih lagée nyan. Nyoe ho treb, treb aju-aju, carông aju-aju geutanyoe bak taatô strategi untuk peugét permusuhan atau perpecahan. Nyoe geuyue hindarkan oleh Yang Mulia Abu Tu di Blang Bladeh. Mudah-mudahan geutanyoe Aceh mantong dalam koridor bimbingan para alim ulama. Apapun kinerja yang kita lakukan, dengarkan alim ulama. Apa yang dikatakan alim ulama, itulah petuah yang baik. Ketika dijalankan, mudah-mudahan banyak rahmat di dalamnya. Nyoe payah taduek tareunungkan ata nyoe, meunyoe peureulée geutanyoe meuteumé rahmat lam gampông. Meunyoe han ka keu lagée haba bunoe tapeugah. Nyang bék na lé, nyoe ka 2020, meunyoe mantong lom na atra lagée nyoe, berarti tanyoe mantong peusapat bangai awai, tapeutamong bak thon barô. Ya, di bangai-bangai awai nyan ka jeuet cok jok bak keu manok nyoe keudeh, manok eunteuk geusi meuleu ukeue ka hana lé. Jadi gadôh manok, gadôh bangai. Bék peutimang lé tanyoe, kaseb, kaseb. Bansa lôn keu carông-carông, bansa lôn ureuëng mulia. Dan dimuliakan kon lam nanggroe, tapi nanggroe luwa juga ibeuet tabek keu geutanyoe bansa Aceh. Nyan beutateupeue. Bék geutanyoe gadôh jati diri, sehingga kita tidak tahu sebenarnya kita ini siapa. Hana tateupeue. Ha, padahai nyang boh yum hayeue geutanyoe dihormat, gob ideh i luwa. Tapi tanyoe droe teuh sendiri hana tateupeue droe teuh carông. Hai dak ubahnya lagée agée keubeue. Keubeue meunyoe iteupeue droe iteuga, hai tem tayue meu beuneupatéh lôn. Hai teupeue. Karena hai teupeue droe iteuga jih nyang na iteupeue empeuen, empeuen, empeuen. Tacok tanyoe tapeuempeuen, ka seb teuga tayue ba meu. Nyang hana iteupeue droe iteuga, dak jeuet tanyoe Aceh bék meunan lah. Tanyoe tateupeue droe teuh ureuëng teuga, ureuëng carông, dumpeue carông tanyoe. Amban, trok bak bagian mupaki meusa. Tanyoe bagian muprang mantong tadong boisa, nyang geutanyoe bansa Aceh. Ha, mudah-mudahan ini merupakan nasihat yang penuh atau sarat akan makna yang dilontarkan oleh Abu di Blang Bladeh melalui lisan ulôn tuan bak malam nyoe. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, pajan maulid inoe? Teujeuet neueu tulông tahe that, sabab hana putéh teungku. Ha, tapeutupat nyan, nyan tiep malam ureuëng tanyong, "Bunoe ku putéh keu geuhôi, nyoe keu jih hana putéh?" Jeuet cit lôn tanyong bak mi lôn nyang duek nyoe mi. Boh bak neukalon lé droeneuh na putéh teungku? Hana. Kok sadis. Keujam that droeneuh. Tapi meunoe, Meuseu teukeudi neupeugah tanyoe kan hana putéh, hana peue-peue. Berarti droeneuh mata ka meusaruek piek. Ya, nyan tengok atau lam lueng nyan jeuneh arah jong na punga gleh nyan. Neuk lôn tanyong bak linto beuh. Kiban inan, na putéh teungku? Waroe ureueng jaweueb teuh, saban teuh. Hana dukungan namanya. Nyan jeuet taék-ék keu gubernur meuramah teuh, hana ureueng piléh. Buka mi meutuwah. Maulid bunoe, pajan maulid? Nyan bak peukara maulid, mungkin lôn rasa ka jelas dan banyak siaran-siaran live atau rekaman-rekaman di mana dalam penyampaian dakwah juga sering saya sampaikan, meunyoe mantong na ureueng nyang berpaham anti maulid atau membid'ahkan maulid, nyan ka jeuet geusé ju, maksud jih bèk lé Aceh lah. Han cocok. Ajeuk jak lam krueng ju, karena lam perintah maulid itu wajib. Wajib perintah maulid. Karena dalam Al-Quran, surat Yunus ayat 58, nanti neucek keudroe bak Al-Quran. Ni nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Dalam perkara maulid juga Allah na neupeugét saboh peristiwa, yaitu bak akhé thon 2016. Bèk na salah lôn. Yaitu di Libanon. Nyoe lôn peugah nyan lé beuôk mi, supaya geutanyoe mangat seumangat teuh ketika tapeugét perayaan Maulid. Dan mudah-mudahan kisah nyoe bisa, apa kheun, tertanam dalam dada geutanyoe dan terus mengingat bahwa demikianlah bagi geutanyoe-geutanyoe nyang galak peugét perayaan Maulid. Soe peuleueh beudé? Soe peuleueh beudé? Oh, na rencana mayang? Di Libanon, nyoe teumpat Libanon mi, lôn peugah beutajam-tajam bacut. Tanyoe ka teulat nyoe. Nyoe teulat ék nyoe. Seubeuna jih lôn kan meukreuet-kreuet igoe lôn meunyoe ka lewat poh 10. Keujeuet meunan, beuklam hana lôn peugah teumpat, di Pidie cit beuklam lôn dakwah. Ipeuék lôn ka 10.30. Watèe lôn baca doa poh 1, pèp-pèp panitia, han béh-béh goe, han béh-béh goe. Peuék bak awai nyoe peureulèe bagah abéh. Itanyoe pih kan ka galak raya, inoe ka kuweuet keuieng-keuieng teuh. Watèe taneuk koh aju, ikheun lé awak laén bagah that abéh. Serba salah nyoe. Nyoe malam nyoe hana keuneuk tron-tron inoe po lé, woe kiban. Peue hanjeuet teuma droeneuh inan nyang ôk ka lôn inoe. Abéh can. Jadi mi meutuwah yang berbahagia, di Libanon nyoe lôn peugah tajam-tajam bacut, karena kôb jai peue taneuk peugah nyoe. Alèh ingat lôn mandum hom. Di Libanon pernah ipeugét perayaan Maulid. Perayaan Maulid ipeugét bak saboh masjid terbesar di Libanon. Watèe ipeugét Maulid, di dalamnya mereka berzanji lagèe geutanyoe kan, dikir Maulid. Tapi kompak dan serentak bak gob Maulid, umpamanya, uroe Hamèh Maulid. Nyan berarti uroe Rabu, uroe Selasa, uroe Senin. Uroe Senin gob ka imulai dikir. Uroe malam, uroe malam peugét dikir ju. Paih bak malam Senin nyan malam puncak, oh, malam Hamèh, malam puncak. Ya, meunan bak gob, bak gob. Bak geutanyoe sipat pat lôn kalon na. Sampai dakwah-dakwah na dua malam. Ya, di Aceh kan. Ipeugét lah perayaan Maulid awaknyan di sampéng masjid dikeupông lé teuntara Libanon ngon budé leungkap. Leungkap ngon budé u ateueh mandum. Imeuseulaweuet di dalam. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummatin ba'di Muhammad. Leungoe masjid, leungoe, leungoe. Igob ipeunyum seulaweuet nyan mi. Maka watèe na ureueng beuseulawat, neupet mata neupeunyum. Bayangkan bagaimana perjuangan Rasulullah. Itu akan membawa kelezatan lewat batin geutanyoe dan meneteskan air mata. Nyan ban geutanyoe taresapi. Ha? Watèe tameuseulaweuet keu Nabi, ka meukadah keu laju ka. Nyan ban bak gob di Libanon. Sehingga teuka kelezatan kepada tentara militer bunoe. Militer Libanon nyang dikeupông masjid bunoe kan, nyang mat budé. Teuka lezat. Oh, watèe trok bak lezat that-that, hana ithèe. Hana ithèe roh idigon gamèt. Gamèt budé nyan roh idigon. Muteuk ipeuleueh teuh budé. Tineuk na ipo. Watèe sabab, watèe nyan. Yuan kôb jai. Nyan ikalon teuk di sampéng masjid, di sampéng masjid. Ini ring. Ya, ini ring masjid. Nyoe di sampéng masjid na rumoh Nasrani saboh. Rumoh Nasrani atau rumoh Yahudi, di dalam mak sidroe, aneuk sidroe. Ya, aneuk budé nyang ipo watèe bunoe, aneuk budé. Teukeudi Allah. Ya, aneuk buet Allah, beuh, neupeusé sineuk aneuk budé. Keudeh neu-eu, bèk enteuk neupeugah ôk. Deuh neu-eu. Han deuh. Berarti ka beutôi lam sarok piek nyan. Geupeusé lé Allah nyang paleng raya lam kawan. Idong paih ateueh tampông rumoh Yahudi bunoe. Igisa keu aneuk budé. Bunoe kon tincu ateueh geubalek lé Allah meunoe. Rhot ateueh tampông Yahudi bunoe, thab. Nyan thab nyan phom jih meunoe, busot seng. Ha, kan? Alèh na thab sigoe teuk. Thab, busot loteng. Alèh na busot sigoe teuk. Thab. Rhot ateueh ulèe aneuk Nasrani beukah dua. Ini kisah nyata, bukan ata karangan pendakwah kon. Bèk na salah lôn tuan, akhé 2016 kisah nyoe di Libanon. Memang geuneuk peunyata lé Allah, karena jai that ka ureueng peubid'ah maulud. Seolah-olah hana makna, hana manfaat tapeugah maulid, maka geupeugah cerita nyoe lé Allah Taala. Kejadian tersebut di Libanon. Ha? Rhot ateueh ulèe aneuk Nasrani beukah dua. Darah imano darah neumanyak meutuwah nyan. Dak leubeh kureueng glah-glah 3 SD lah. Ha, glah-glah 3 SD, utak meuruwah u luwa meunoe, meugantueng utak. Nyoe dalam soh deuh taeu, brôk ulèe nyan, ka kosong. Ha, teukeujot mak, watèe kalon lé mak. Ya Allah, keujeuet meunoe. Tapi kon Allah nyoe, ya Allah, lôn eu. Bèk enteuk droeneuh bunoe, bunoe Nasrani, tapi ya Allah, lôn eu, sabab tanyoe ureueng Islam, peue nyang taeu nyang jih, ya Allah, subhanallah, ka meunan. Tapi gobnyan dek geukalon teukeujot geuh. Beungèh geuh keu ureueng peugöt mulod. Nyan keunan nyang peureulèe peugah keunan. Beungèh geuh keu ureueng Islam nyang peugöt mulod. Geumat bak jaroe aneuk geuh watèe geuneuk ba rubah. Karena memang ka hana bèe-bèe maté lah nyoe bahasa geutanyoe kan. Tapi jantong mantong udép. Jantong mantong geuduek. Ha, neutingku lé mak, neupeuplueng paih ikeue masjid Libanon nyang teungoh meurayak that, gob teungoh seumarak that di meudike. Geuseutôb teuk ureueng dike. Ha? Hai piôh ilèe, piôh ilèe ho teuh, piôh. Nyan awak kah ureueng Islam ka peugah rahmat rayeuk that lahé Muhammad, ka peugöt perayaan uroe lahé Muhammad karena merupakan rahmat bagi sekalian alam. Ini coba kalian lihat anakku. Cit ka ka eu aneuk lôn siat peue rahmat peue bala. Am sidroe tan soe pakoe, hai biasa ureueng inong pép-pép nan soe peureumeun, am nan keudeh nan ka. Rupanya na panitia maulid lhèe droe dalam masjid, ikalon awak nyan, hai. Peue lé ureueng inong nyang pép-pép, taeu ya. Teuk watèe geuyue, rupanya na aneuk miet saboh lam lumueng gobnyan, ulèe ka beukah dua, ka beukah meunoe ka teuplah, utak u luwa, darah hana lé, ka abéh manoe darah. Tanyong lé aneuk muda bunoe, "Ibu, pakon nyoe?" "Bèk lé ka tanyong. Cit tok gara-gara awak kah peugöt perayaan uroe lahé Muhammad, nyoe meuteumé kon rahmat nyan, nyoe, nyoe, nyoe." Oh, meunoe bu, meuseujid bèk pép-pép that inoe kan, meunyoe peureulèe tapeuubat, neuba aju keudeh. Kaba lé awak kah lah tanggong jaweueb. Icok lé awak nyoe, iba lah bak puskesmas nyoe surah geutanyoe. Ka nyang toe-toe kan puskesmas kan? Ipeuplueng lé aneuk muda nyoe bunoe. Paih troh bak pintoe puskesmas, hinan na saboh meja laporan, na perawat dua droe. Ya kan? Iba teuk keunan. Oh, watèe trok keunan, ikheun lé perawat nyan, "Bapak, ada bawa BPJS, Bapak?" Hai deuh pike nyan. Hinoe lé na bak geutanyoe ho. Geutanyoe gasien. Geutanyoe gasien. Tajak meuubat lah. Apakah puskesmas atau rumoh sakét ya, terserah. Tapi kan le that ka tadeungoe meunan watèe trok keunan, itanyoe dikeuneuk maté, ikheun lé awak nyoe. "Oh, na neuba BPJS, Pak? Na JKA na neuba? Fotokopi KTP na?" Ka maté ureueng. Nyang keuneuk peugah, droe-droe nyang bertugas di rumah sakit, ya, baik kalian itu perawat atau bidan, ya, bèk kajak peugöt ma keuh inan keu rumoh sakit yah kah awak kah. Meunyoe kira-kira memang hana seunang ka keureuja, bèk hinan ka sangak, kajak bantu ma keuh meudalam blang ka jeuet. Hebat meuteumé bak sôk bajèe putéh, hinan gadôh cupet ma, gadôh balah Facebook nyan. Watèe trok ureueng gasien sigoe-goe, ya, ka tulông nyan. Kadang-kadang ureueng mupo, gaki ka putôh ka geuba keudroe keu siblah. Ha, trok keunan, "Bu, tulông, Bu." "Pakon, Pak?" "Bu, peue pakon nyang gaki siblah hana lé? Peue tanyong pakon, mangkon bangai." Gadôh jeumpet-jeumpet nyang keudroe. Meunyoe droe ku kan, sigoe ngon meja, ngon HP, sigoe ngon ureueng kutrom. Nah, itu pun. Karena jai that ka laporan nyan, jai that. Ya, jadi hana cerita nyan peugah-peugah pencemaran nama baik. Nan cit ka brôk, ho rot na baik lom. Ya, nyan tolong disikapi ya. Karena awaknyan teuiduek hinan, bèk meuteugah-teugah karena honor, karena bakti. Hana ya yue bakti bak kah hinan, kah pungo droe keuh kajak kuliah jameun. Meunyoe kira-kira hana gaji, soe yue duek inan kawoe mantong. Meuteugah-teugah, mandum na ibayeue nyan lé peumeurintah. Jadi meunyoe hana neutu'oh cara pelayanan kesehatan, i Malaya, i Malaya, na taneujak jak Malaya, daleh pih gadôh bak tapeugah-peugah keudroe teuh. I Malaysia, na taneujak lé. Bèk hék that tapeugah nyoe, na taneujak Malaysia. Hana. Berarti saban lah ngon lôn, lôn kudeungoe gob peugah tadi. I Malaya teutrok tanyoe, tanyoe ngon jué awaknyan. Apa keluhan, Pak? Hana ulée sang meungeut ngon. Eh, bak pintoe blah deh. Meunyoe gaki ceumeukam, keudeh blah deh. Nyang ideh Malaya. Karena pakon? Meunyoe hana dokto, ulée, gaki ceumeukam, troh ureuëng, ilôn gaki ceumeukam, tapi hana dokto nyoe. Kan dokto-dokto laén hana, dum, tapi nyang untuk ceumeukam hana. Nyan bak gob. Kan hana dokto ceumeukam, dokto igoe hana. Tajak tangat hanjeuet meunan. Nyan eu bak gob di Malaysia, baik di Penang atau di KL, itu sama saja. Nyan profesional that dokto-dokto ideh. Ilôn bukan, maksud jih bukan bermaksud untuk menghina dokto, bukan. Ya, mau jih kasihlah pelayanan yang maksimal, lebih-lebih kepada geutanyoe masyarakat-masyarakat yang menengah atau memang di bawah that, yang memang ka gasien lah nyoe surah geutanyoe bak Aceh. Ya, nyoe jok pelayanan keu mereka. Karena mandum péng nyan na disalurkan. Walau BPJS tan jeulaih uroe nyoe. Ya, sabe-sabe na rugoe BPJS, rugoe BPJS. Ha, ujok nyan ubat-ubat generik, generik nyang tajak mubat-mubat nyan. Nyan bék neupiké meuhai that. Meusti tabloe 5 juta kan dua boh tronton di ruah. Nyan meusti 5 juta lôn peugah. Kok murah ubat-ubat nyan mandum kan? Mau jih meunoe. Bék disetarakan ngon gaji. Nyang gaji kepala jih 2,5 miliar enteuk. 1,4 miliar gaji kepala. Tanyoe lagée-lagée nyan ju pengobatan. Maksud jih beunalah pelayanan kan Aceh kan, ya, dari pusat pun ataupun pemerintah Jakarta pun berlebih fokus untuk orang Aceh. Karena modal berdirinya Indonesia itu dari orang Aceh. Jadi apapun hal ihwal keadaan rakyat Aceh itu maunya diperhatikan nomor satu. Lumboi sa ikalon Aceh. Peue atra kekurangan uroe nyoe, ci jok. Nyang meunan maksud lôn nyang keuneuk peugah. Keu jeuet neupeugah nyan teuma lôn teungku. Lôn teupeue teungoh live. Ya, jadi hana soe keuneuk kot-kot video lôn, karena jai dak kai koh-koh lewat nyoe, teuntèe kai peugah timphan keudum. Tapi malam nyoe langsung bai deungoe keudroe lé bansa lôn nyang na di luwa nanggroe juga demikian. Droe-droeneuh abang-abang lôn, meunyoe na kemudahan-kemudahan rezeki, ka mudah droeneuh ideh di Malaysia, di Singapura, Thailand, Belanda atau di mana saja, kumpulkan dana. Geutanyoe bansa Aceh, peusapat péng beujai, kirém keu dayah-dayah inoe di Aceh. Karena leubeh-leubeh lom uroe nyoe cok sumbangan pih ka ipeugét masalah uroe nyoe. Aneuk miet mita sumbangan bak jalan pun jadi masalah. Itu di Bireuen nyang lagi viral. Maka ilôn sakét ulée watée ukalon. Peue hana utak i watée icok keubijakan nyang lagée nyan rupa ilée. Ka hanjeuet cok sumbangan aneuk miet dayah. Kalau anda mau jadi pahlawan, nyoe peusan. Peusan Teungku Putéh, meunyoe hana seunang, tuléh nomor HP na bak panitia. Ha? Meunyoe hanjeuet lagée Abu tanyoe. Bing hareuem. Nyan meunyoe deuh neueu bing lé Abu, neubloe. Neubloe ju bing, neupeuleueh ju. Lôn pernah lôn ikot lagée Abu sigoe kan. Deuh lôn kalon ureueng jak ba bing saboh raga, bing bangka. Ha kan lam kitab hareuem. Di deuh lôn kalon, mau jih lôn lagée-lagée Abu lah, lôn nak peugah kan. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah peue neuba?" "Lôn ba bing, Teungku, lôn neupeubloe 11.30 malam." "Ayah, nyan bing bangka hareuem, Ayah?" "Hareuem, Teungku." "Hareuem. Peuleueh keudeh, Ayah." "Peuleueh, Teungku." "Peuleueh. Teumpat lueng." "Sigohlom lôn peuleueh, Teungku, lôn peugah ilée bak droeneuh, Teungku. Reuncana, Teungku, meunyoe lagot bing nyoe malam nyoe lôn bloe breueh ka dua uroe hana breueh aneuk miet rumoh. Nyan pat peue haba, Ayah?" Kira-kira lé tayue peuleueh bing nyan, ék na ngon tabayeue, péng pih tai tanyoe. Nyang keuneuk peugah, meunyoe bak geutanyoe nyoe bing, Ayah, peuleueh keudeh, lheueh geupeuleueh bayeue bing gob. Demikian juga masalah aneuk miet minta sumbangan bak jalan untuk dayah. Andai kata kita mau jadi seorang pahlawan, banjeuet aneuk miet beuet tugas jak beuet, kon jak mita péng bak jalan untuk jak peugét dayah. Kheun lé aneuk miet nyan, na madeh aneuk miet nyan lôn ju. Teungku, nyoe uroe nyoe phon han lé lôn mita sumbangan untuk dayah ka. Dayah kamoe membutuhkan dana untuk perluasan tanah, untuk peugét bilék, untuk peugét pulen, jai that peureulée péng. Bacut kureueng 2,3 miliar. Dah baron. Aturan meunan, ma aneuk miet, roh aneuk miet that, dalam deh beukeunong ngon lôn sigoe. Ya, lôn neuk tanyong. Karena meunyoe tanyong, bék sok-sok cari perhatian lah. Pengen viral bukan demikian. Meunyoe peureulée keuneuk viral, droeneuh lôn bicara si malam nyoe. Peureulée keuneuk viral lôn Teungku, bubagaih terkenal. Niat tong iek ju seumeujid, paléng keumong ulée sagai lapan pat. Nyan viral laju singoh. Bék mita-mita kirée. Oh, lôn kuat tham nyoe. Na ureueng mita seudeukah pun lagée nyan. Soe yue mita seudeukah droeneuh, peue hana aneuk neuh, na aneuk droeneuh peue hana ipakot. Nyan pane urusan tanyoe. Meunyoe teukeudi di ibu nyan atau ureuëng tuha geukheun, "Nyak, meunyoe hana lôn jak siuroe lôn geumadé meunoe nyak, lôn teumé theun deuk, tabi péng bak gata untuk lôn pajoh bu sigoe minggu, han lôn jak lé meusidakah." Aturan kan demikian, logikanya demikian. Jadi bék sok-sok peuhayeue droe, akan tetapi untuk memberikan bantuan hana ureuëng. Gadôh tapeugah nyoe han jeuet, jéh han jeuet, jéh han jeuet. Péng hai teubiet tanyoe. Nyoe bukan jalan atau bukan cara untuk mengeluarkan masalah, tapi kita makin membuat masalah. Yang ada ini salah satu bentuk pencemaran ateueh nama dayah. Seolah-olah dayah nyoe teungku biak minta-minta sumbangan keudroe. Aturannya untuk tacok satu kebijakan, kon aneuk miet nyan nyang tatham, tajak kheun, tajak video, tajak simalée. Kon meunan cara meunyoe geutanyoe na utak. Kiban cit. Nyak, dayah teuh gata. Kita kan nggak senang ya, umpamanya punya ada sisi positifnya juga. Oh nyoe aneuk miet hana lé watée jak beuet gadôh jak minta sumbangan nyoe, peusi jak beuet geujak jok lé mai, jak minta-minta sumbangan. Kon jih nyang tadheuet, kon tajak peugét viral ngon tadheuet aneuk miet, tajak peuceumar nan dayah, kon cara meunan. Maka meunyoe hana muphom cara, telepon Kop Putéh kôb jai cara. Nyoe leubeh bak Abu Nawas akai nyoe. Jeuet lôn meuteupeue. Nijak bak neu nyoe, oh, nan dayah umpamanya ya, Darul Ulum. Kenapa saya berani mengatakan Darul Ulum? Karena saya alumni Darul Ulum. Nah, tetapi sepanjang perjalanan Darul Ulum, gohlom pernah neujok keurtah bak santri jak mita sumbangan. Di mana pun anda dapat, umpamanya meurumpok, watée neu Darul Ulum, Tanoh Mirah, Kecamatan Peusangan Bireuen, tangkap. Hana pernah dayah kamoe jak minta sumbangan. Walaupun dayah karap reubah, karap patah. Ya, keuneubah Abu Tanoh Mirah jameun ya. Nyang peureulée keuneuk peugah peue, umpamanya, ban taeu bak surat nyoe, Darul Ulum Tanoh Mirah. Kon aneuk miet nyoe nyang tadheuet. Beudôh jak bak pimpinan keudeh. Kon na pimpinan. Tapeugah nyoe teungku lôn han setuju. Aneuk miet jak jok keunoe jak beuet. Keupeue jak jok keudeh bak dayah? Kan bok jeuet habéh keudroe-droe teuh bék sampai lagée nyoe. Nyoe kon hinoe troh Malaysia ka geumpar masalah nyoe. Nyan bansa droe teuh, agama droe teuh, tapi kok peukheun lagée nyoe cara pandang geutanyoe untuk dayah. Seolah-olah hina that lah dayah. Nyang neukalon dua droe aneuk miet jak minta sumbangan bak jalan, ha, meureutoh aneuk miet laén iteumé pajoh bu ipak éh. Soe jok sumbangan, walau na iuran-iuran atau dana penyaluran lewat badan dayah uroe nyoe na, tapi kan bukan untuk makan. Jika dikena ketentuan untuk pembangunan atau sebagainya. Nyoe tolong dicermati kembali, mudah-mudahan hana lé fitnah nyoe untuk sabe bansa teuh. Karena inti jih lagée tapeugah bunoe, tok nyoe adalah paké sabe keudroe. Nyoe tanyoe nyang bék na lé nyang keuneuk peugah nyan. Bukon mi meutuah ata dari idéh tadoh-doh ka Ishak nyoe. Ya keu bak puskesmas bunoe balak lom, balek lom idéh nyoe na. Ka keuh ikheun lé perawat nyan, "Pak, di sini nggak ada alat, Pak. Kalau mau periksa ini lebih lengkap, Pak, ke rumah sakit pusat." Hana jiôh dari hinan dak tajak ngon tapak, hana jiôh lé rumah sakit raya kan. Cok aneuk miet nyoe balah bak rumah sakit ternama atau rumah sakit kabupaten, ha. Troh keunan keubeutulan, kon keubeutulan seubeuna jih. Nyang memang ka meunan neurok lé Allah. Na doktor spesialis beudah dari Jerman bak rumoh sakét nyan. Ka keuh peutamong lah aneuk miet nyan ipeuriksa lé doktor. Ingoe ipeuriksa-peuriksa lé doktor, na perawat dua droe sampéng, ikheun bak perawat nyan lé doktor, "Nggak ada harapan." Nyang meunan ikode kan? "Dok, nggak ada harapan, Dok. Kecil, kecil kemungkinan kalau untuk selamat itu nggak ada." "Lalu bagaimana, Dok, kita apa kasih berita ke orang tuanya bagaimana?" "Oh, ka peugah keu bang-bang nyang jeuet kah lah, rakan nyang pakai. Putih perawat kah?" "Oh, nyang jeuet, jeuet, jeuet." Ijak doktor, itamong ju keudeh jih, ni awoe, karena karap habéh tugas kan. Intinya bunoe hana lé cara peuubat. Tinggai perawat nyan dua droe lam kamba. Tinggai. Mak aneuk miet nyoe i luwa ruang. I luwa. Imupakat dua droe suster nyoe. Kiban cara tapeugah nyoe. Meunoe kan, enteuk tateubiet, bèk tabi tamong ilèe mak ai. Tapeugah meunyoe kana su enteuk nyang aneh-aneh, tabi tamong teuk mak jih, berarti kana ka berjalan obat. Obat nyoe teungoh keurija kali taboh ubat. Oh jeuet, teubiet awai. Iteubiet perawat dua droe, meurumpok ngon mak aneuk miet nyan. Hai dak barangkasoe mak. Kan kita timbul kekhawatiran. Kiban aneuk lôn, kiban suster aneuk lôn, na cara peuseulamat, ka seulamat aneuk lôn, ka puléh, ka meunan nyang mandum, mandum. Watèe teubiet perawat nyan, pintoe hana itôb. Ya, watèe teubiet, pintoe hana itôb, hana tuwoe itôb. Itanyong ju lé, "Kiban aneuk lôn?" "Meunoe bu kan, aneuk droeneuh ka lheueh kamoe suntik ubat. Ya, kita lihatlah responnya sebentar lagi. Tapi ibu gohlom jeuet tamong." "Meupajan cit lôn tamong, han jeuet lôn eu aneuk lôn?" "Han jeuet. Preh lé siat teuk neupeungoi dalam teuk na su lagèe-lagèe su meutarek empat éh. Krep. Nyan berarti ka mèt-mèt aneuk droeneuh ka jeuet eu nyang kana puléh." Oh, meunan, nyoe. Ibeurangkat perawat nyoe dua droe. geupreh di ibu nyan. Hana meusu-meusu, hana meusu-meusu. Meumeusu meumeugeudub teuk lagèe rhot plôk aqua sang-sang bak seumén. Tap. Nyan, ka su. Geutamong laju. Oh, watèe geutamong mak, geudong bak pintoe taheu takjub. Seolah-olah han teumé kon nyoe sang. Karena kenapa? Bunoe aneuk nyang geuba teungoh keuadaan posisi teuplah ulèe, utak meugantung u binéh, darah ka abéh limanoe bansaboh tuboh. Tapi watèe geudong bak pintoe geukalon aneuk geuh, ka laén goe nyoe. Aneuk geuh meunoe teungoh duduek geusantai ngon wajah teuseunyum. "Mak, nyoe kah neuk? Peue na dioperasi lé dokto? Peue na, kiban cara nyoe? Kiban cerita nyoe? Peue lumpo lom kiban?" "Kon, kon, Mak, kon lumpo. Mak neujak keunoe beutôi ju, kon lumpo droeneuh." Ha, ipék-pék teuk mak inoe. Jadi kok bisa lagèe nyoe? Nyoe ajaib, ajaib. Beutôi, Mak. Memang han teurimong lé akai keu lé manyak nyan. Nyang neukalon teuk, bunoe musyawarah dua droe suster ketika iteubiet, na ikheun, "Tanyoe tapura-pura mantong tapeugah bak mak, bahwa aneuk geuh nyan saat ka puléh, teungoh ijalan ubat." Nyan mak deuh lôn deungoe watèe ipeugah haba lé suster nyan. Saban miet nyan posisi jih mantong udép, detak jantong mantong udép jantong. Watèe iteubiet perawat nyan dua droe kan hana itôb pintoe. Nyan keuh bak watèe nyan rupanya tamong sidroe peumuda tampan. Aneuk muda lagak that-that tamong. Teukeujot. Geukheun lé aneuk manyak nyan, "Soe droeneuh?" "Ana Muhammad bin Abdullah. Ana Muhammad Rasulillah. Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Seuketika mak, lheueh neukheun nyan oleh pemuda tersebut yang bernama Muhammad, neucok jaroe pemuda nyan, neupeuduek ateueh ulèe lôn nyang beukah nyan. Teurasa seujuk bansaboh tuboh sampoe trôh bak tuleueng, nyang ban seujuk lôn rasa. Keutika nyan, ulèe nyang bunoe teuhah bacut-bacut meusapat bak sot, utak itamong keudroe, darah nyang ka tho nyan isurot, darah mandum itamong bak sot, teupeukab lom lagèe sot, lagèe sot lom lagèe hana keujadian sapeue. Meutaheu teuk mak. Man, nyoe nyang lagèe nyan. Hai, meunyoe kon nyang nyoe, nyoe bukon. Hai, nyoe, berarti nyoe. Nyang keu lagèe nyan. Meunan, nyoe. Geumat laju bak jaroe aneuk geuh jak keunoe. Geuhu ju keudeh ukeue masjid nyang teungoh peugöt maulid bunoe. Hai, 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 ureueng Islam, dong mandum. Dong mandum. Nyoe awak-awak kah jeuet keu saksi uroe nyoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uroe nyoe lôn ék saksi, hana laén Tuhan nyang taseumah seulaén daripada Allah, dan Muhammad nyang kita rayakan kelahirannya hari ini benar ianya utusan Allah. Teudong bansaboh masjid. Teudong ureueng mandum. Ada gerangan apa, Ibu, kok tiba-tiba berubah haluan? Banting setir kok bisa lagèe nyoe? Geuceritakan kembali mi, lagèe nyoe keuh takjub hadirnya Rasulullah di mana pun ada peugöt perayaan Maulid Nabi. Klik bansaboh masjid nyang ban rahmat Allah, bukan hanya sebelum lahirnya Rasulullah, ketika lahir sampai wafatnya pun tetap mantong geurasakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami yakinlah dengan iman bahwa ruh Nabi na sajan geutanyoe meulayeue, tapi bèk neutanyong bak lôn. Pak Teungku, Pak Teungku, tantong geuduek Nabi bèk. Karena ruh, ya man. Uroe bunoe sampai malam lagèe nyoe, na ruh Rasulullah, neuyakin. Tapi nyang bèk meunoe, nyoe peugah awai jih lé. Oh, berarti meunan, eh? Pajan tapeugöt maulid, ruh Nabi na dan siap neubantu geutanyoe di setiap keususahan. Nyan cok yue keusimpulan keudroe. Keubeutulan mulod singoh, singoh umpamanya mulod. Pat deungon sie manok, ka lheueh neupluek mandum, ka lheueh neutot, ka lheueh neutagun neukubah sie manok. Nyoe kubah sie manok saboh pha nyoe keu Teungku Putéh. Teungku Putéh kubah inan. Yan khauri. Iwoe nyang maén bola neumiet droeneuh. Gak itarek takée hana keu Teungku Putéh awai kée nyoe. Ka ipajoh lé sinyak droeneuh, beungéh neuh. Neupeugah bak abu sinyak, "Yah, sie manok takubah keu Teungku Putéh ka ipeuplueng lé si gam." Ma geuh, cok parang. Ingat geuh, hai bèk niet that aneuk, hana peue nyoe uroe mulod neuteujak Nabi, prak neupeuduek. Teuhah dua ulèe, neupreh-preh teuk. Ya Allah, droe Nabi, ya Allah, aneuk kèe ka maté nyoe. Nyan mubuet uju meunyoe jadèh maté hana tanggong jaweueb lôn. Karena nyoe atra nyoe adalah buet Allah. Meunyoe buet Allah hana nyang hana mungkin mi meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka lé geutanyoe bandum keuyakinan teuh, yakin teuh bahwa Rasulullah, bagaimana Rasulullah mencintai umatnya, demikian juga dak jeuet cit beuleubeh tanyoe. Beuleubeh tanyoe. Meunyoe lôn tanyong lé mi meutuwah. Yang diembankan oleh Allah kepada Nabi, syariat agama, yang menjadi tonggaknya agama, kuat lah. Beutajam. Beutajam. Hana mampu. Nyang geujak cok idéh langèt keutujôh. Seumbahyang. Nyoe uroe nyoe mi lôn peugah bab seumbahyang lé bacut kan? Karena le that geutanyoe Aceh merasa bahwa ibadah salat kita sudah benar. Watée tayue beuet, ilôn hana peureulée jak beuet. Kan intinya kan, apa ikheun yang menjadi tonggaknya ibadah itu kan ibadah salat. Untuk perkara sembahyang ilôn ka jeuet. Berarti meunyoe sembahyang ilôn ka jeuet, keupeue kuwak beuet? Lom. Yang penting ka jeuet nyoe kan. Jinoe lôn peugah mi bacut tentang bab ibadah salat. Bab takbiratul ihram. Tatanyong bak ureuëng, "Teungku, watée neuteukeubi lam seumayang, ketika apa jatuh niat? Watée pat teuh rhot niet, jatuhnya niat?" Hai tanyoe watée takheun, "Allahu Akbar, Allah, Allah," bak huruf lam. Nyang inan jatuh niat. Ya kan? Jatuh niat inan. Padahai dalam kitab Bujrimi, bék na salah lôn tuan, pada huruf alif yang pertama. Bak huruf alif, a nyang inan tamong niet. Hal nyan tatanyong teuk nyang ka saboh lé. Tatanyong teuk, nyang teuh nyang geukheun niet lam seumayang. Tanyoe bak ka jarang-jarang kan, beuet hana payah lé, sapeue hana payah lé. Pajoh toh tanyoe gét awak nyoe. Laén hana payah lé, seumayang hana peureulée, beuet hana peureulée lé, sapeue tan. Seumayang gét na droe ju seolah-olah tanyoe ka beutôi. Nyoe ka beutôi lôn keu seumayang. Ci kalon. Teuh nyang geukheun niet seumayang. Sidroe ureuëng hana jeulaih bak geuseumayang gara-gara hana geuteupat niet dan hana geutueng nyang teuh niet seumayang. Nyak. Nyak bék ka peugah filem barô nyak duek. Umi, ayah, na tem pernah neukalon ureuëng teukeubi sira geukeumeukroe? Jeuet tahu. Lôn tanyong na tem pernah neu-eu ureuëng teukeubi lam seumayang sira geukeumeukroe, na taneu-eu? Ha, meunyoe na, na, hana, hana ju, jeuet, jeuet, han, han, beutajam ju meunan. Bék gét ureuëng ka lheueh rhot roh inan lam lu, ha. Beujeulaih ju jih. Kiban teungku geukeumeukroe, ya, ngieng keunoe, watée geuteukeubi. Kotre, kotre. Maka na watée na ureuëng, ilôn di Pidie cit meurumpok. Di Pidie nyoe, tapi hana teupeugah gampông, watée lôn teulat trok kan, paih teungoh solat Isya, maka lôn dong di sampéng, lôn eu peugeuteun ureuëng seumayang, Allahu Akbar. Pat geucok iéleumé. Trép. Oh, watée geupupah nyan lé peue geupupah, um. Oh, meunyoe teuntang meugreb lagée nyan keujadian. Ikheun lé gob, "Ai, gohlom buka puasa, pat bri meusu seuruné." Pasti keunan trép, trép. Ilôn lôn pike meunoe, trép nyan peue geupike? Peue atra geupike bak trép? Na nyang model keumeukrok meunoe, lagée ata Pidie keujadian nyang lôn teumé nyan kan, di sampéng lôn keudroe. Allah. Ilée sampéng. Kuyoh. Bang, bang, kuyoh. Nyoe teukeubi, teungku, teukeubi. Kutu'oh lôn teukeubi, kan kutanyong nyan peue model. Kan teungku, yi tapeutamong atra nyan teungku, meuhana tapeutamong, hai tamong, seumayang. Au. Nyoe telepon lagée ureuëng tu praktik dia. Oi. Bung. Han trok-trok, han trok-trok. Dan lôn peugah malam nyoe ayah, ha? Baik ayah atau umi, kakak-kakak, adik-adik lôn mandum, watée lôn peugah ini, maksud jih bukan berarti lôn, oh, ma lôn jeuet keu gurée rayeuk malam nyoe keuneuk peugah keu. Kon, saban eu teuh mandum nyoe. Nyang peugah saban si bangai. Ya, kon nyang peugah bang peugah meunoe, nyoe ureuëng hana muphom, nyoe ka muphom. Kon. Adak desya pih le desya nyang peugah nyoe, nyoe di hadapan Allah. Maka nyoe saban teuh mandum malam nyoe tabeuet nyoe. Tabeuet meunoe. Ya, neu teuh. Allah, kan cukôp trép. Nyan watée, nyan peue atra neukheun. Peue atra neukheun nyan. Nyan meunyoe nyan seumayang, neupreh-preh rayeuk ie, neutulak keunan ju seumayang nyan. Hôi jai-jai. Karena hana pun nyang bangga-banggakan nanti di yaumil mahsyar akan kita pertanggungjawabkan bahwa, "Ya Tuhan, lôn na kuseumayang." Kuseumayang lagée nyan, peue atra nyan. Maka geuyue meurunoe geuyue jak beuet nyang keu untuk atra nyan. Tatanyong teuk, nyang teuh nyang geukheun niet seumayang. Peue keuh nyang geukheun kasat, ta'rat, ta'yin, nyan kon niet seumbahyang. Tapi deungon kita takheun kasat, takheun ta'rat, takheun ta'yin, hadirlah niat seupintas. Niet nyan hadir tiga lét jih. Apakah watée geutanyoe taseubut kasat atau ta'rat atau ta'yin? Geutanyoe seumbahyang nyang umumnya geutanyoe seumbahyang neukalon teuk. Watée datang seumbahyang maghrib. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan. Nyoe neungieng keunoe, neungieng keunoe. Nyoe peue kon? Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan. Lhée boh. Kan ka lheueh takheun nyan. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Atau adaan makmuman lillahi ta'ala. Mulai itu, Allah, saja lôn seumayang peureulée maghrib lhée rakaat peureulée tulông karena Allah Ta'ala. Nyoe peue kon? Nyang keu di lam lueng ju seumayang nyan. Mangkiban cit niet teungku lam seumayang, niet hana tateu'oh peugah jih. Tapi dia akan datang dengan sendirinya ketika ka meukasat keseluruhan daripada kinerja melakukan ibadah salat. Contoh, contoh. Nyoe nyang inong jeuet, nyang agam jeuet, tapi lôn boh contoh keu ureueng inong, tanyoe ureueng agam tapeugah perbandingan keudroe. Ureueng inong. Ada kalanya tanyoe pernah pacaran, pernah. Karena nyan buet ka lazim, walau dilarang dalam agama, tapi itu udah merupakan buet kebiasaan, pacaran. Watèe tapacaran 6 thon. 6 thon pacaran nyoe. Ha, ka sirong bak tajak, ka lagèe nan gampông nyoe ju. Sirong ka ureueng. Hana timang lé kan? 6 thon tapacaran, janji daripada cowok akan jak lakèe. Saboh uroe watèe tajak bak khanduri, watèe tajak bak khanduri kan? Deuh tangieng calon linto tanyoe ijak ngon inong laén. Nyan ni coba bayangkan ya. Deuh tangieng calon linto tanyoe ijak ngon inong laén. Nyoe watèe tangieng nyan, kan meunyum, ting, ni meutu beu nyan. Kan meunyum nyan. Meunyum nyan ti, itanyoe kan ka lheueh takalon bunoe. Ini peristiwanya, rasanya, watèe nyan, tiet, meusigoe ngon atra nyan, ya. Nyang keu nyoe lagèe-lagèe nyoe keu geukheun niet nyoe. Itanyong lé gob, "Kak, keujeuet meunan wajah kak han lôn tatak droeneuh keujeuet? Peue buta neuh, neueu pat soe?" Oh, nyan calon droeneuh, nyang keu nyang ku-eu nyan kan, tiet, i meusu. Kheun lé ureueng nyoe. Kiban i meusu, tiet. Nyan tiet nyan kiban. Neutu'oh peugah? Nyang keu lagèe nyan keu niet. Bu meusigoe jih kasad, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasad sesuatu menyertai, bu meusigoe dengan apa yang kita kerjakan. Itulah niat dalam ibadah salat. Sehingga hana treb. Hana treb jih. Apakah jatuhnya pada kasad atau pada ta'rad atau pada ta'yin? Maka orang-orang yang mengerti, umpamanya lagèe gurèe-gurèe geutanyoe, hana treb watèe teukeubie, pakon? Sudah mengerti, ureueng muphom. Allahu Akbar. Itamong laju ka. Peukeujik tanyoe hai tamong-tamong. Allah. Na nyang dari Teumieng ka geujak teueng. Kau Banda Aceh keudeh. Hai trok keudeh, peudra. Hana kuteupeu lom bunoe. Hai tamong-tamong. Peue seumayang nyan? Hai keujeuet mi meutuwa kan, jangan merasa diri sudah pintar. Meuteumé tanyoe ka carông that. Ah, hayeue lôn hana payah kuyak beuet. Nyan lagèe-lagèe nyang seumayang, nyan teungoh. Itanyoe taudeb nyoe, taudeb lam donya nyoe kan, ibarat ureueng maén pelom. Saban. Saban tanyoe teungoh tamaén pelom. Meunyoe nyang tari-tari bacut ya kira jih aneuk muda lah kan. Meunyoe gèe-gèe tanyoe, gèe-gèe jalan golom lheueh nyoe, ka geurok bandé laju. Jadi, tanyoe mandum ada rekaman. Tanyoe geurekam nyoe lé malaikat mandum. Ya. Singoh watèe geupeurtanggungjawaabkan idéh di Yaumil Mahsyar. Meutameudawa di nyoe. Ya Allah, lôn na seumayang, ya Allah, bèk neulom lôn lam nuraka. Oh, ikah memang na keu seumayang, ha? Keunoe kajak, ya. Geuputa teuh kaset nyoe. Geuputa kaset. Ya, nyoe kah seumayang. Nyan hana pat tameudawa. Hana pat tameudawa, memang na kaset. Geuputa, keudroe. Nyoe na protes lom. Sang-sang kon lôn, ya Allah, nyan. Keubeutulan watèe i donya tanyoe na ngon. Saban-saban kirèe dua, teuh nyang jak dua, tapi keunan model meunan tanyoe kan. Na ngon inan watèe geupeudong lé Allah. Ikheun lé ngon. Kiban kon kah nyang ka eu. Uroe nyan kon kah ka sôk luweue nyan, nyang ci kap lé asèe ka eu, ya, luweue kah jameun nyoe. Jadi hana pat tameudawa singoh. Karena terekam mandum ata nyoe akan geuputa kembali oleh Allah. Di mana letak kekurangan, leubeh-leubeh kesalahan geutanyoe dalam ibadah. Maka bèk neuanggap sepele. Sabab geutanyoe kan meunoe. Watèe beuet pih peunoh sabe meulasah. Na ureueng jak meulasah na? Na ureueng jak meulasah gampông nyoe na? Dum. Ah, meunan nicok meulasah neupeubeut man boh ban nyoe keudeh, tulak u gampông lôn nyoe keudeh man. Saban itanyoe meunoe, nyoe ilôn bacut ni sharing, ya, sharing kepada Teungku Imum gampông, ya, lôn sharing bak gurèe lôn. Bukan mengajari, bukan menggurui, kon. Nyoe kamoe tukar tulak-tulak pikiran. Dua. Kadang-kadang keunan Teungku Imum teugeue hana ureueng nyang seumayang. Geuazan, payah geuazan keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geu-eu lé u likot, ya Allah, can sidroe kèe meulayeue ureueng. Hai TV-TV deungoe nyoe memang tega that. Tapi hana pula dan nyoe ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah. Pukul la ilaha illallah, yue kiban. Hek, teuntèe keu azan, keu hana ideungoe nyoe. Nyan, lôn keuneuk peugah nyoe keupada ureueng syiek lôn nyang menjabat sebagai imam. Itu kalau demikian kan berarti kita hai tueng teuh, kon hai tueng keu jeuet keu Teungku Imum kon. Maksud jih, hai deungoe ata tanyoe peugah. Nyang berarti nyang tanyoe pakat, ayo masyarakat kita solat jamaah di meunasah kan hai deungoe kan? Nyan tapreh teuk watèe meusu meunoe meulasah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah, peureuté-peureuté klo nyang han tem seumayang meureuka meusigoe teuk jam meunasah. Nyan that teuk ka trok, nyang Teungku Imum pura-pura hana geudeungoe ju. Karena watèe tabang lé tanyoe masyarakat ka han tem deungoe. Nyang watèe pengumuman lagèe nyan, Teungku Imum pura-pura hana deungoe cit. Geuduek i rumoh keudroe geuh. Lé ureueng pengumuman geukheun meunoe, "Keupada geutanyoe masyarakat, Nyang punya kegiatan baik di perkantoran, lam glé, lam laôt, nyoe ka jeuet tapreh lé tajak tapiôh, kita tunaikan fardu kifayah kepada mayit. Nyang bingung pura-pura hana geudeungoe, duek-duek keudroe geudeungoe, pipir kok keudroe. Datuk trok ahli keluarga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, tamong ya." Bingung mana nijak kok bak rumoh lôn. Peubuet. Wah, nan deungoe pengumuman nyoe. Tanggai hana deuh, potra roh bunoe pengumuman. Gai ron pura-pura hana deuh. Ya ke woe bak Allah. Oh, ya kah jadeh maté nyoe. Oh, tapi lôn hana kuturi nyang kah nyang toh. Saboh teuk kon bak beuet hantom deuh, bak gotong royong hana deuh, sapat tan deuh. Nyoe watèe maté ka jih ka deuh. Nyoe hireuen ku ilôn. Nyang keu lôn imum kan, nyan keupada gurèe lôn imum, ha? Apakah gampông nyoe atau gampông sekitar? Ini kan live kita ya, seluruh gob nonton mandum. Keupada teungku imum meunyoe terdapat masyarakat nyang han geutem meusapat untuk ibadat di dalam meunasah, apakah salat berjamaah ataupun beuet, han geutem, watèe maté keuluwarga geujak peugah bak tanyoe, kheun meunoe mantong. Ah, jadi meunoe mantong, karena awak kah pih han geutem ata kuyue ilôn, ata kayue lé awak kah kon han kutem seubeuna jih. Pat i lam lueng pi kop jai ka ceunom keunan nyoe keudeh, hana kuteumé teumanoe ilôn. Atau ka tulak lam krueng nyoe keudeh, ka peuteungoh, ka culok keudroe lam tanoh nyoe keudeh, ka tanom nyoe meunan. Mandum hana baca-baca doa. Keupeue baca doa, beuet han, mayang tan. Hana payah baca doa. Nyan ku imum meunan payah sampai hana peugah bacut. Sabab meunyoe pengumuman cit na pengumuman. Nyoe ka geutanyoe agam. Bunoe umum, inong agam. Nyoe agam. Peue ureueng peugah pengumuman kan? Ureueng peugah pengumuman. Watèe keuneuk peugah pengumuman tantang bri beu-o geuti. Watèe beu-o-beu-o nyan jadi ureueng peugah pengumuman kan, nada-nadanya agak-agak lagèe-lagèe lagu keroncong bacut lah. Kan lagu-lagu dangdut kan tajam bacut. Meunyoe lagu keroncong, seandainya, meunan nyan keroncong ikheun. Jadi ureueng peugah pengumuman geucok di irama nyan, ya. Pengumuman. Nyan geupreh lé that, geupreh lé that. Geutarek lom. Nyan geuduek peumaén-peumaén sigaga ureueng peugah pengumuman nyan. Nyan kon ku imum, ah. Pengumuman. Nyan peureuté-peureuté nyang reuti-reuti di bak balè beuet kan? Bak balè beuet ka jak beuet dah salah droeneuh. Ha? Ya palék-palék tanyong droe nyan. Antu nyang bak-bak binéh ateueh lueng nyan deungon ceupet-ceupet nyan main internet. Hai, kadang-kadang, kadang lé, hana kuteupue. Ureueng peugah pengumuman lagèe-lagèe meu'uet aneuk ciep tantang. Hana kuteupue diumum, jika deungoe lé. Peng! Nyai penasaran gob nyan. Kuat penasaran, karena lam utak tanyoe saya ke pengumuman, pengumuman. Nyan, bantuan, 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 bantuan ni. Nyan tan itamong péng lom, na itamong péng lom. Ikheun lé gob. Pui tamong péng, mupéng nyang kana na meuho dong, pui tamong that-that man. Ikheun lé awak nyoe, ikheun lé awak nyoe ateueh lueng ah. Kon nyang hana meuho, hana meuho ju, tapi watèe tamong sambot ju nyoe, kiban cara, ci deungoe lé. Keubeutulan peugah pengumuman kepada masyarakat lôn jauh meulasan ya beuet, ya beuet. Hana geutu'oh lé peugah. Meuteujak peugah serius that, tik hai jak, meugeumaén-maén di keudroe-keudroe. Nyak beuet, nyak beuet, nyak beuet, na ureueng seumeubeuet meusidroe, na neuti nyak beuet. Hana sit ureueng jak, alèh lhèe geuh, alèh peuet geuh. Nyan pih peureuté-peureuté nyang keuneuk maté, ka keuneuk-keuneuk maté keunan. Nyan seubeuna jih han geujak, seubeuna jih han geujak. Tinggai geuh meunoe, trép that kuduek i rumoh kèe, takot maté geuh nyoe hana jeulaih, kujak lah u meunasah. Nyan watèe geujak nyan watèe geubang mugreb. Mugreb iazan bunoe ka mulai nyan. Nyang keunong maté, keunong darah mamèh, asam urat, kencing manis, nyang keu peureuté-peureuté ureueng nyan. Watèe geujak hana timang lé nyan, li meusu bang mugreb, bang mugreb kai meusu kan, mulai geuteubiet nyan dari rumoh. Troh gobnyan u meulasah, paih ibang Isya, ka abéh mugreb hana lé. Nyang keu model-model nyan nyoe na ureueng jak u meulasah. Namun nyang teuga-teuga lagèe nyoe pane na, pane na, eh? Peuék layang ka watèe mantong muda kan? Peubuet puang galak aju karena mantong muda. Ayah nyang meutuwah, mi nyang berbahagia, aduen-aduen lôn nyang meutuwah. Inilah dikarenakan geutanyoe jiôh atau salah serba kekurangan dalam ibadah salat. Nyang neuteuk lôn peugah. Bèk hana efek, seolah-olah hana efek sapeue. Alah, taseumbahyang, yang penting kan sudah menunaikan untuk menggugurkan waktu. Tapeugugur watèe, ada kalanya menyangkut dengan syarat atau rukun, kita tidak pernah peduli. Oh, nyoe peue ka sah bak syarak, peue ka item, hana peureulèe teupeue item. Taseumbahyang bang galak droe. Nyoe efek seumbahyang nyang hana jeulaih keuh, mi meutuwah. Kenapa orang Islam mau memakan harta haram? Atra gob geutem uet, tapeuduek keu camat, abéh péng lam keucamatan, tapeuduek lam keuchik, lam ma geuabéh péng gampông. Nyoe gara-gara ibadah salat hana jeulaih. Makanya dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Peukeujeut sembahyang hana geuteubiet-teubiet lam nata, saleh that, saleh that. Péng ubena atra gob mandum keu gobnyan lam ma keuh. Nyoe peugöt perubahan. Berarti kita ini punya masalah sama Allah di bidang salat. Meunyoe sembahyang hana jeulaih lom, yak meurunoe peue beutôi sembahyang. Ilôn watèe kukheun lagèe nyan, nyang kon kukheun keu ureueng gampông nyoe. Nyan, bèk den pike nyan Teungku nyang peue nyan ka kheun-kheun ka. Sapeue meunoe lôn kupeugah aju. Ya, saya ini punya tantangan. Uroe nyoe tantangan luar biasa Teungku Putéh. Lôn peugah nyoe bukan untuk merasa bangga, nyoe live. Tiga teuk lôn peugah. Peureulèe lôn sampaikan atra nyoe siat. Bukan untuk kalangan masyarakat mantong, adak kalangan Teungku payah lôn peuingat kembali lewat acara malam nyoe. Ya, lewat-lewat radio jih deungoe ju mandum na peue. Pernah saboh keujadian di Pidie, ateueh Teungku Putéh. Watèe teungoh gèt that kurheng ilôn, teupèh geuchik lam gampông. Enggak, teupèh geuchik nyan lam gampông watèe kumusu ilôn. Sabab ilôn hana kuturi ureueng rhot langèt, bang, kupeugah aju. Ilôn soe nyang salah teutap salah. Demikian juga kalau memang di sisi dia itu ada kebenaran, kebenaran nyan teutap lôn sampaikan lam publik. Lôn peugah bahwa gobnyan beutôi. Meunyoe salah juga demikian, hana kupeuduli lôn. Teungku nyan bèk neukheun-kheun beuklam ban le rhot langèt. Uroe nyoe kutanom lam tanoh likèe teuma. Sabab meunoe malam nyan di Pidie keujadian, watèe lôn peugah haba teupèh geuchik, meuiweuk teuseudeukah droe ku, seudeukah iweuk. Abéh can tinggai bah. Sabab ilôn hantom lôn kira seudeukah dan hana lôn patok. Atau malam nyoe karena siaran langsung, mi nyang meutuwah ayah berbahagia, panitia dakwah gampông Sirong nyoe. Nyoe lôn peugah, watèe lôn ceukat lagèe nyoe bukan makna Teungku Putéh beuleu seudeukah nyan hanjeuet didit, kon nyan Teungku meutuwah. Putéh até tulus ikhlas karena Allah. Ha, meunyoe kon bubèk geutueng ibadat lôn lé Allah. Nyoe lôn peugah cit. Saya bukan untuk merasa bangga, tapi beuneuteupeue lé ureueng droeneuh, kan? Meunyoe neujak ôn Teungku Putéh nyan ka geuceukat-ceukat seudeukah. Enteuk lôn woe bèk neujok seudeukah, meusineuk keuneuk woe soh. Nyoe kon haba bangai. Meukeusud lôn, ilôn masalah seudeukah meuseu hana neujok meusiribèe hana peue-peue. Karena Allah, watèe lôn keuneuk jak dakwah lôn mumat jaroe Abu i Blang Bladeh Abu Tumin. Apa beliau sampaikan? Nyak, bèk teuseudeh até teuka amplop nyak beuh. Meunyoe teuingat teuka amplop teungoh tadakwah, hinoe kon bèk tajak. Göt Abu, insya Allah. Mubeuet bèk teuseudeh. Meunyoe ijok, dum lah ijok, nyang keu nyan bonus geujok lé Allah, tapi kon gaji. Nyan kon gaji, gata gaji di akhirat. Maka nyang lôn mita keuridaan Allah di nanggroe akhirat. Jadi lôn meunoe, meunyoe hana neubi, meusineuk bèk neubi ju, tapi nyang bèk neukhianat. Nyoe meuri that, meuri that. Sabab ilôn han mungken kuat kheun, umpamanya salah Teungku Imum gampông nyoe, han mungken kuat kheun ilôn. Salah geuchik gampông nyoe, han mungken kuat peugah kèe. Peue na reuncana hana woe kèe meulayeue. Ilôn pasti kupeugah geuchik gampông gob, geuchik Aceh pada umumnya. Atau meunyoe na nyang hana seunang teuk, nomor HP na bak panitia. Teungku Putéh kon bansa lheueh peugah plueng kon. Sabab ilôn lôn peugah fakta, realita. Oh, memang di posisi itu le teungku-teungku nyang peugöt masalah. Teungku nyan saban cit, hana keucuali. Nyoe uroe nyoe ka jituding lôn leubeh-leubeh oleh pendakwah-pendakwah. Teungku-teungku kon mandum. Ha, sidroe dua atau oknum. Ipeugah peue dakwah Teungku Putéh. Ha, nyang na geuteupeue cit teumeunak. Jinoe buet keu maharam jadah kiban kuteunak ma keuh. Nyoe mantong teuh kutem teumeunak, meunyoe kurumpok langsong kuplah lhèe keuh meumatéh kèe. Dari jameun bansa lôn sabe keunong peungeuet. Nyoe uroe nyoe ka damé, ka 2020, mantong na peungkhianat lom di Aceh. Siap-siap kita singkirkan. Nyang keujih bèk pike teuk hana soe protes lam bab nyoe. Ilôn kuwa keulileng Aceh teutap kusampaikan ateueh keubeunaran, ateueh kuteumé. Nyan di Bireuen. Di Bireuen lôn jak baca khutubah uroe Jumat tiga kan. Tinggai lôn baca khutubah Jumat. Tiba-tiba masuk rombongan. Kan ini karena live, maka peugah mandum peue nyang na tiga ruah. Ya, maka jih ubah nyoe golom poleh nyang kuwoe rok meulayeue. Ya, kan? Tinggai lôn khutubah bak saboh masjid di Bireuen, tiba-tiba masuk rombongan Mualem. Ha, Mualem panglima geutanyoe. Iron Man keu-keu teupeu keu Mualem. Nyan panglima kamoe, bak ilôn na meuteumé grup-grup tiap nyang bak nyoe, bak jilid-jilid perang pura-pura mati biet-biet. Na teuingat, eh? Nyan na meuteumé grup-grup ilôn nyan, lôn adak meunan-meunan panglima, saya tetap panglima kepada beliau tu. Ha? Bapak Muzakir Manaf. Jadi tinggai lôn khutubah bak saboh masjid. Masuklah rombongan beliau, entah neuwoe dari Lhokseumawe, tiba-tiba neutamong beliau, neuduek paih di teungoh masjid. Jadi lôn teungoh ladak-ladak that lôn peugah bab khutubah. Jadi watèe lôn balek keunoe, deuh lôn kalon beliau. Watèe deuh lôn kalon nyan spontan berubah arah pembicaraan saya. Watèe lôn peugah, ya, lôn peugah ilôn, uroe nyoe keupeue jeuet keu peumimpin, teutapi peumimpin haram jadah, agama Allah tangkap pakoe. Nyan ureueng teumeujid kan? Ureueng lam teumeujid kayo, ka peulih, ka peulih, peugah, peugah nyoe. Kan bangai nyang peugah lôn, keupeue yo awaknyan? Anian dak watèe lheueh kan ikheun awak nyoe, nyoe ka jadeh paki, nyoe ka jadeh paki kiban cara nyoe. Kayo gob, ilôn santai mantong karena meunoe, ilôn hana lôn kheun keu beliau. Hana, daleh pih kamoe di lam glé watèe neupeubaiat lé beliau ya, geutanyoe harus tegas, harus berani. Geutanyoe bansa Aceh memang lagèe nyan. Kheun Mualem kan. Nyang namun watèe selesai lheueh sumbayang, jamaah hana iteubiet ilèe u luwa masjid. Itu ipreh luwa keudeh, ipreh luwa, maksud jih hana jak woe, iteubiet binéh-binéh seumeujid idong peunoh ureueng. Maksud jih neuk kalon, enteuk na meulhö Teungku Putéh ngon Mualem nyoe. Sabab brat that ikheun keu Mualem. Ga? Ilôn watèe lheueh salat, lôn kalon u likot. Ternyata nyan ureueng Mualem. Kon peugah-peugah, nyan zikir. Lheueh salat zikir beliau. Lôn preh, ureueng luwa sidroe hana geuwoe. Hana geuwoe geupreh mandum. Lagèe nyan neuteubiet Mualem keudeh rot, karena lôn tuan khatib kan di ruang khatib, silop. Lôn cok silop, lôn puta, lôn plueng ju keudeh bagaih nyan. "Assalamualaikum, Panglima." "Waalaikumsalam, Teungku Putéh." "Kiban, Panglima, haba tanyoe kira-kira meunyoe memang hana cocok enteuk bisa kita ralat kembali." "Soe peugah hana cocok?" "Tapi mapu-apui bacut bunoe." Ureueng-ureueng ka geunonton, ureueng geunonton, geupike meulhö, ya meulhö. Pane meulhö tanyoe ngon Panglima droe teuh. Kheun Mualem meunoe. "Tapi meunyoe lôn sarankan Teungku Putéh, nyan kureueng kreueh, beukreueh lom. Tujuannya apa? Untuk jeuet tabuka mata-mata bansa Aceh." Nyan keu Mualem. Ureueng ka jideungoe mandum. Jadi laén-laén puna masukan Mualem, kadang-kadang bisa tasampaikan lewat-lewat khutubah atau dakwah enteuk. Lagèe nyan mantong Teungku Putéh. Pokok jih beukreueh, buka mata aneuk Aceh, beuteusoe soe droe. Nyan bèk tanyoe lalè deungon buet gob. "Siap, Panglima. Assalamualaikum." Ju moto jak woe. Na siat geujak ju masyarakat balong. "Teungku Putéh peue peugah Mualem nyoe?" "Hai geupeugah Mualem meunoe, Teungku Putéh, beukreueh ju tapeugah haba, beujeuet tabuka mata aneuk Aceh." Geukheun lé ureueng nyoe, "Mata aneuk Aceh tabuka, mata Mualem tutôp." Peue peugah ilôn meunoe, droeneuh keu jeuet beuhe meulikot lé, bunoe keu jeuet hana jak. Meuseu bunoe kupeugah kèe, ka hana woe itampo kèe-kèe. Oh, beuhe meulikot. Nyang maksud jih peureulèe lôn peugah putra, pernah kejadian di Bireuen, lôn tuan lagèe nyan kasus. Artinya apa? Jinoe nyang lôn peugah nyoe, meunyoe memang na nyang tersinggung, lôn bukan semata-mata mengarah kepada person, kepada seseorang, tapi ini fakta kejadian di Aceh. Kôb jai penyelewengan-penyelewengan dana dum. Ilôn nyang peureulèe lôn peugah inoe, meunoe geutanyoe nyang ka jeuet keu peumimpin uroe nyoe, pasang utak, pike keu kemaslahatan rakyat. Rakyat lôn kira-kira peue atra keuluhan uroe nyoe. Kôb jai mantong meungeuluh masyarakat Aceh pada umumnya. Gah mantong langkah inoe. Ka lagèe ulèe guda takengon. Mantong neumagun ngon gah inoe. Nyang hana berarti hana pèng bloe kompor gah lah, bunga geubut hal. Gah watèe peureulèe mantong tai antri lôn tanyong. Mantong singoh neu-eu peumimpin geutanyoe, beuawai droe neujak neujak top neupiléh, neupuwoe u rumoh neubi bubu. Cok peumimpin. Uroe nyoe peue-peue nyang peureulèe geutanyoe mantong meularat. Nyoe nyang keuneuk peugah. Jadi tugas pemimpin Aceh itu apa? Peue atra ilèe. Tiep thôn geutanyoe dari bak kamoe, kamoe sedang berduka di Bireuen, ya. Kami sedang berduka bahwa ureueng syik kamoe, Bupati Bireuen neuwoe bak Allah. Dalam status beliau masih menjabat sebagai seorang bupati. Mudah-mudahan Allah neuampunkan segala dosa beliau, neulapangkan perjalanan beliau, bèk na meutheun ngon sapeue pih, beuneuteurimong segala amal ibadah. Luar biasa pemimpin nyan. Ha, walaupun hai barakah hantom lôn peugah, uroe nyoe ka deuh meunoe, jalan-jalan nyang hana soe pakoe dari phôn damé, tapi uroe nyoe los, meunyoe Bireuen jeuet neujak neujak kalon kiban. Nyang kiban keupedulian beliau sebagai seorang bupati. Ha, tapi ka keuh lagèe nyan, tameulakèe bak Allah, tanyoe pih uroe nyoe bèk taseueb. Bèk takeue marangkapeue, karena kalau memang itu ada sisi-sisi kesalahan, apakah yang berdampak dengan negara ataupun dengan Allah, itu mereka punya tanggung jawab masing-masing kepada Allah, kepada agama, kan. Tapi intinya, alhamdulillah, bupati kamoe jroh that-that. Ha, dan meulakèe bak Allah, si beujroh, ka neuwoe bak Allah, beuneuteumong segala amal ibadah dan neupeuampon segala dosa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan dak jeuet nyan beujeuet keu motivasi kepada bupati-bupati lain. Dan kepada camat, kepada gubernur atau siapa saja yang namanya pemimpin, nyan kalon kepada bupati kamoe. Ha, neupeugöt, memang hantom geujak duek sajan tanyoe geujak peutabak ie, hantom, hantom bèk salah hantom. Daleh meuturi pitan lôn. Tapi kan untuk kalangan-kalangan laén kôb jai. Nyan dek na geupeugöt jalan geubantu fakir miskin, geubantu ureueng-ureueng gasien. Nyan na, maka nyang na teutap na, nyang hana bèk tapeuna-peuna. Nyan maksud lôn. Itulah fakta. Ini mudah-mudahan menjadi bahan renungan watèe takalon beujeuet keu kacamata tanyoe. Oh ma ya Allah. Dum bupati teungoh masa menjabat geuhôi kembali oleh Allah. Adam deh kan jeuet tawaran. Beuhabéh lé jabatan barô geucok, tapi hana, nyan ban geutanyoe. Jangan sia-siakan kesempatan. Geutanyoe nyang ka taduek sebagai pemimpin Aceh, baik tingkat daerah, tingkat kabupaten, kecamatan, ataupun tingkat gampông. Nyoe mari sama-sama geutanyoe mulai malam nyoe. Ha, peugöt pembenahan, peugöt geutanyoe perubahan. Nyoe kali tapeugöt maulid kan? Jadi bèk na lé hal-hal bangai. Peusapat ubena peumimpin-peumimpin dari tingkat gampông, tingkat gampông usung keupada tingkat keucamatan, tingkat kabupaten, sehingga hana lé peumimpin-peumimpin nyang hanya pike keu keuluwarga droe tanpa memikirkan bagaimana rakyatnya. Intinya, ini adalah kesalahan geutanyoe dalam hal ibadah salat kepada Allah. Jai that mantong kesalahan, maka atra hareuem ék teuh. Atra geutanyoe mantong dalam buet zina, teutap dalam buet zina. Geutanyoe mantong hal mabök, mantong mabök. Kenapa? Karena ibadah salat nyang geutanyoe kerjakan gohlom jelas. Nyoe tolong perbaiki. Bék meurasa-meurasa geutanyoe ka carông that. Nyoe nyang saran bacut kepada pemuda gampông nyoe cit, dah teuh hidup pemuda. Keunoe, pemuda gampông nyoe sigoe. Bék bunoe teukhém teusurat ubé raya tu, nyang teuh pemuda nyoe. Oh, nyoe khusus kepada pemuda atau nyang ban-ban lheueh habéh masa muda, ban-ban lheueh meukawen. Lôn teukeubri, neuteukeubri beuseurenta keunoe aneuk muda gampông nyoe. Allahu Akbar! Seumayang na. Nyang ya Allahu Akbar nyoe seumayang na. Meunyoe hana taseumayang, tamong syeuruga? Tamong. Tamong. Tapeugah tamong, peugah han. Lôn kan cuma lôn tanyong, lôn tanyong. Neujaweueb sikrek sagai, hana dua goe. Kali neupeugah han, pane jeuet tamong. Ha? Ureuëng hana geuseumayang, ureuëng hana geupuasa, hana geuboh jakeuet, hana geuék haji. Ék tamong syeuruga? Tamong. Ideungoe lé awak beuo seumayang, ikée nyan peundakwah nyang béreh that. Laén peundakwah phon thon kon geuék gadôh geupeugah, nyang hana seumayang tamong neuraka, nyang hana puasa tamong neuraka. Nyang dakwah-dakwah nyan bukon hai peuduek awak nyoe. Nyang hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék haji, tamong syeuruga. Soe peugah Teungku Putéh, siaran live itu ada. Meunyoe kon hana woe meulayeue pun ka gabuek. Ya meunan? Lôn tanyong tiga teuk. Ureuëng hana geuseumayang, hana geupuasa, hana geuék haji, hana geuboh jakeuet, sapeue tan geupeubuet, ék geupeutamong lam neuraka? Han. Nyoe hana balek haba, hana balek haba. Lalu peugah meunyoe gohlom poh lhée han tawoe, maka jih nyoe tema pih ka payah beurat-brat bacut. Tapi neusimak, keupada aduen-aduen lôn nyang memang dari lahé bak ma keu kon hana ka seumayang, bék lé kawoe, kapreh lé gohlom na jawaban nyoe. Jawaban gohlom béh. Ha, gohlom béh. Gohlom béh meujaweueb. Nyoe teuh lôn kheun, nyang lahé bak ma keu, nyoe teumeunak? Nyoe teumeunak? Meunyoe nyan teumeunak, ka keuh hana muphom bahasa Aceh berarti. Nyang kon teumeunak, nyang gohlom teumeunak. Ya, meunyoe teumeunak nyang bahasa kuto-kuto jih teumeunak, meunyoe nyan kon teumeunak, nyan bahasa Aceh. Nah, meunoe lôn boh contoh. Saboh uroe kan, tanyoe kan gohlom tawoe bak khauri. Geuwoe yah aneuk miet tanyoe u rumoh. Aneuk teuban lé woe sikula. Ho geujak ma keuh? Nyoe teumeunak. Na saban? Atau lôn peugét ngon bahasa lôn dakwah, kriteria atau logat lôn dakwah. Ya, lôn dakwah ka meunoe. Meunyoe awak kah peumimpin hana seunang keupada syariat agama Allah, ka teubiet dari Aceh keu ma keuh. Nyoe teumeunak? Ah, bunoe cit, cit. Kadang-kadang na awak Indonesia nyoe bak tanyoe. Lôn peugah ngon bahasa Indonesia. Kalau kalian para pemimpin Aceh hari ini tidak senang berdirinya syariat agama Allah di bumi Aceh, keluar dari Aceh, pergi lihat ibu. Nyan bahasa Indonesia. Balek lom ngon bahasa Aceh. Awak kah para pemimpin hana seunang keu teudong agama Allah di bumoe Aceh, teubiet dari Aceh keu yah ma keuh. Ka saban cit. Yah ma keuh, pergi lihat ibu. Yah ma keuh, lihat ibu. Saban. Ya, mbah ureuëng siang meutuah ayah yang berbahagia. Lôn balek keunoe lé. Nyoe lôn tanyong kan, tapi bék neujaweueb meunyoe hana lôn tunyok. Ya, tanyoe tapeugah atraksi, beuaneh-aneh dakwah Meulayu. Bék saban lagée dakwah gob tanyoe. Ya, maka, lôn piléh ureuëng. Nyoe maka jra Meulayu ureuëng that nyan duek. Nyan kakak lôn, ha, mungken tong rayeuk. Nyang cék na inoe saboh. Nyan droeneuh, hana peue, bék yo, bék yo, bék yo, hana po, hana po, hana po. Rukon Islam meunimboh, ya? Hana leubeh-leubeh, hana ék-ék inoe hana? Inan padum? Ha? Hana ék lom. Meuntang limong boh, ngieng keunoe, ngieng keunoe. Ayo hana ibi aqua ko Meulayu, keujieb noe. Oh, panitia ka. Oh, panitia. Oh, panitia. Banyak tidur, ya. Beutajam, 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 beutajam. Nyoe hana ngon tapraktek nyoe. Hana peue tamat. Nyoe mantong bijéh jih, hana kuat geutan ni. Ya, ngieng keunoe, ngieng keunoe, ngieng keunoe. Ya, mban. Oh, na. Lakée meu'ah, Teungku. Bék beungéh-beungéh, bék beungéh-beungéh. Mi, neungieng keunoe tiga ngon tameuka ubat. Nyoe agama. Hai, nyoe aqua. Maksud jih nyoe contoh. Ha, nyoe agama. Neu-eu keunoe, neu-eu keunoe. Nyoe agama. Rukun Islam kan lima kan? Buniyal Islamu ala khamsin, terdiri agama itu daripada limong boh rukun. Nyoe deuh neu-eu? Deuh neu-eu nyoe kan? Nyan. Meuikat agama. Meuikat agama ngon limong boh rukun, mi neu-eu keunoe. Nyoe peulajaran. Itanyoe mi meutuwah, hana taék waji. Ka, nyang peurtama hana taék waji. Ada ka mampu tapi hana taék waji. Alheuh nyan hana taboh jakeuet. Hana tapuasa. Hana taseumbayang. Bunoe ka lé lôn tanyong ilôn, "Ék tamong syeuruga?" Han neupeugah kan? Lôn jaweueb lé lôn tamong. Pakon Teungku tamong syeuruga ureuëng hana seumbayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék waji? Karena itanyoe mandum nyoe teumaktub di bawah rukun Islam. Rukun Islam limong boh kan. Nyang peurtama, peue nyan? Mengucap dua kalimah syahadah. Ketika kita meuceukat syahadat, syahadat terbagi dua. Yang pertama, syahadat yang pertama, tuwoe, tuwoe, tuwoe. Keunan? Syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul, kan? Lôn tanyong meunoe bukan untuk menghinakan ureuëng droeneuh, beu Allah leubeh teupeue. Maksud jih supaya ada kontak antara pendengar ngon ureuëng peugah. Ya, jadi timbul keseriusan inoe lagée ureuëng beuet. Ka, yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul. Dua boh nyang meuceukat kepada syahadat. Meuikat agama ngon limong boh rukun. Nyang peurtama, nyoe kan syahadat tauhid, nyoe syahadat rasul. Keunoe neu-eu mah hanjeuet nanti nyoe. Nanti watée neuwoe jeuet neupraktekkan, toh bak duduek nyan jeuet cit neupeugét. Nyoe syahadat tauhid, nyoe syahadat rasul. Nanti hinoe, nyoe seumbayang, nyoe puasa, nyoe boh jakeuet, ék waji dan uyueb nyoe ju kan. Nyang peureulée keuneuk peugah dua boh nyoe. Hana taék waji, hana taboh jakeuet, hana taseumbayang. Kapeue tapuasa pih tan? Peue keu jeuet tamong syeuruga? Tamong syeuruga kon ngon seumbayang. Kon ngon puasa, kon ngon boh jakeuet, kon ngon ék waji. Keu kiban kon Teungku, meunoe. Sidroe ureuëng geupula bingkui inan meunasah geuseumbayang jih gobnyan ngon dok geuh hana geuwoe-woe meunasah. Ikheun lé gob, "Ah, Teungku nyan hana geuteubiet-teubiet lé goe meunasah seumbayang sabe. Peue keuneuk maté peue lé nyan?" Ci ka tanyong bak droe geuh, "Teungku, keu jeuet droeneuh hana teubiet-teubiet lé meunasah, reuncana keuneuk tamong syeuruga?" Nyan salah. Nyan, bék seumbayang seumata-mata keuneuk tamong syeuruga ngon seumbayang. Hanjeuet meunan, kon ngon seumbayang tamong syeuruga. Nyang namun, salat, seumbayang, puasa, boh jakeuet, ék waji, ini merupakan alat transport yang dapat menghantarkan si pelakunya menuju ke dalam syurga Allah. Tapi kon seumata-mata seumbayang keuneuk tamong syeuruga. Tamong syeuruga, dua aneuk-aneuk kunci, kunci syeuruga. Dua aneuk sagai aneuk kunci, putra. Ka teungoh maté lampu. Ya, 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 meutuwah, meutuwah, ya, meutuwah, mudah-mudahan tanyoe ahli syurga ni, beuh. Yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul, dua boh. Maka, andai kata lagée haba bunoe lôn peugah kan, itanyoe kan ka kaya, kôb jai ka harta teuh. Han taék waji kan, ka keuh hana neujeuet neumumaté ju ngon harta nyan. Ha? Kok rayeuk efek hana taék waji nyan. Bék tapike tanyoe tingkat-tingkat kadar-kadar biasa, hana meutuwah. Hana meutuwah tanyoe beuneupatéh. Hana neuék waji, hana neuboh jakeuet, hana neuseumayang, hana neupuasa. Pertahankan dua boh kalimah nyoe beumeuleukat inoe lam dada. Kalimah syahadat tauhid dan syahadat rasul. Kenapa? Karena dengan dua boh nyoe keu penentuan kepada hamba masuk atau tidaknya ke dalam syurga Allah. Nyoe ngon nyoe tamong syurga. Ngon dua boh kalimah. Maka meuikat agama. Laén ka terlepas karena kita tidak hantom tapeubuet. Apakah ék waji, apakah hantom tapeubuet laén. Meusapeue seumbayang pih tan. Tapi tanyoe iman mantong tapeutheun. Mantong lah meuagama ureuëng, mantong lah iman. Karena iman, iman lam dada nyoe mim tuah. Pakon peureulée lôn peugah atra nyoe. Ban-ban nyoe di Bireuen na salah sidroe warga Aceh nyang icok lé kafé iba keudéh u Medan, dibaiat ipeutamong Kristen dengan tawaran péng nyang luar biasa. Mi meutuwah, atra nyoe karena kureueng pendidikan, kureueng perhatian geutanyoe kepada ilmu agama, maka ituoh lhôh lé gob. Watée ieu lé gob, oh ma, nyoe peureté deuk geuh nyoe. Ijak aju. Lé icok geutanyoe, imeukat-meukat teuk bak gereja di Medan idéh, liak peugah idang jih ju keu Paulus. Saya lahir daripada orang tua saya, orang Aceh, orang Islam. Saya pernah mondok di pesantren, tapi hari ini saya berubah keyakinan masuk Kristen. Kenapa? Karena bagi saya Islam itu tidak ada kedamaian. Begitu saya kenal Kristen, maka saya mendapatkan kedamaian dan kebahagiaan. Beuneupatéh kon gara-gara nyan. Beuneupatéh karena Allah. Lôn na diundang khutubah. Na diundang khutubah keunoe gampông nyan. Cerita lé awak gampông nyan. Ternyata ya parabo nyoe meukumat utang ka teulingka kieng. Hana ngon bayeue. Nyoe meunyoe hana ibayeue lewat daripada buleuen nyoe, ikoh takue lé ureuëng po péng. Hana ituho rak laén jih, ilôh lé kafé. Nyoe peureuté deuk sang meurot taeu wajah. Irekrut, itawarkan, ikah uroe nyoe kubaiat masuk Kristen, per minggu 7 juta. Aneuk dara ka kalon keudroe keu nyang paleng tari, nyang mantong gadis cok saboh, rumoh ubé raya kupeugét, moto kubloe. Goyang iman. Maka mi, apapun tawaran keu geutanyoe uroe nyoe, pertahankan iman. Kenapa? Karena penentuan tamong syurga. Man gua hana seumayang, hana seumayang teut. Enggak geubuet that. Engkeu lôn peugah jih ilée, lôn balek keunoe, lôn peugah jih ilée. Nyang saboh teuk bunoe hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana wajib, sapeue tan. Ék geupeutamong lam neuraka? Ci jaweueb teuh. Han. Meunoe kon balek haba, meusti meunoe. Bahasa peutamong, bahasa peutamong. Nyoe muphom bahasa Aceh? Muphom? Simak. Geupeutamong, geupeumulia, geupeursilahkan. Saboh tujuan kan? Lôn ulang. Geupeutamong, geupeumulia, geupeursilahkan. Ék nyoe keu bahasa ahli neuraka, eh? Hana meuho silom, umpama meunoe. Inoe rombongan keuneuk tamong dalam syurga. Geukheun lé malaikat, "Silahkan tamong penghuni syurga. Inilah balasan yang diberikan Allah kepada kalian. Apa amalan yang telah kalian perbuat, inilah yang disediakan Allah. Silahkan tamong." Persilahkan nyan keu ahli syurga. Keu ahli neuraka pane geupeutamong, hana geupeu inan. Kiban cit, mat bak aki, pam, ka tamong, ha. Nyan keu awak-awak tamong neuraka. Andai kata punya tawaran kepada mereka ahli neraka, mi tanyoe hana tamong, neupatéh lôn. Meusti keudeh na tawaran kan? Jadi, penghuni-penghuni neraka ka neutrok na. Geukheun lé malaikat, "Silahkan tamong lam neuraka." Lôn umpamanya. Hana peue malaikat bai tamong awak nyoe jilée jeuet. Mandum teusaban. Maka untuk neraka tidak ada tawaran. Geupeutamong hana. Sidroe-droe jumat bak aki, bam, bam, bam. Han ka tamong han, kinan ka i dalam. Ya, maka kembali lom keudeh. Kan ka geutik lam neuraka. Geutanyoe kan mantong na iman kan? Tadi kita bicarakan soal iman. Kita mempertahankan iman, akan tetapi ibadah salat, puasa, jakeuet, haji hana tapeubuet. Tapi iman na. Lôn tanyong lom tiga teuk lé. Perbedaan Islam dan kafir itu pada salat. Maka ureuëng Islam nyang hana sembahyang jeuet takheun kafé? Hanjeuet. Selagi si nyang hana sembahyang nyoe mantong jimeuiktikeuet bahwa ibadah salat merupakan perintah wajib bagi geutanyoe ureuëng Islam, nyan gohlom rhot kafé. Tapi watée ipakat lé gob meupeukabéh, meupeubeuah, atau meupeuremeh perintah Allah, hinan rhot keu kafé dan murtad, naudzubillah. Maka mi meutuwah, meunyoe memang geutanyoe lagée haba bunoe tapeugah kan, hana sembahyang, watée geupakat lé gob, watée na azan, bék taanggap seupele. Nyan azan nyan umpamanya ya, nyang sering azan di meunasah atau di masjid, kan ureuëng, huköm nyoe kan kuasan, kadang kumaé, kadang ku laén ya. Nyan bak adat jeuet iteubiet su lam babah gobnyan, tapi pada hakikatnya itu panggilan daripada Allah. Maka geutanyoe rugoe. Ureuëng-ureuëng nyang keutika geudeungoe azan gohlom ék geutiek buet peugantian donya uroe nyoe untuk geujak seumah Allah, geujak dong tiak geujak seumah, tanyoe hana tateupeue lom peue atra hikmah di balik salat mi meutuwah. Andai kata neuteupeue kan, malam nyoe ju payah neukada ubena keutinggalan lam ibadah salat. Maka jih timoh peunyakét lam tuboh tanyoe gara-gara seumbahyang hana jeulaih nyoe. Nyoe watée neuseumbahyang, watée neurukuk lôn peugah nyoe bacut, watée neurukuk neudeugon bacut. Nyoe, nyoe. Karena hinoe meuah, nyoe bak lungkiek likot nyoe, lungkiek nyoe idup kumeun, kumeun daripada jeuneh makanan nyang meuracon uroe nyoe menjadi beunih daripada peunyakét, idup bak lungkiek nyoe jijeuet keu sentral, teumpat ipiôh daripada beunih peunyakét. Jareueng melakukan ibadah salat atau salah melakukan dalam gerak dalam salat, salah, maka tidak ada fungsi. Nyoe watée tadeugon, meunan cit watée tasujud, meudeugon mandum, nyoe meudeugon. Malam nyoe jeuet neutés hinoe pih jeuet neujak. Malam nyoe ju meunyoe kon neujak balek keunoe mantong lôn hinoe. Neuduek watée neurukuk, maka jih bupatah. Rukuk, watée rueng geutanyoe meunoe, nyoe bupatah. Watée phon tasujud, tarukuk nyang meunoe. Kon gohlom béh nyoe, gohlom timang. Tadigon tapeutreun bacut-bacut rueng nyoe. Peutreun, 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 sampai tarek ata likot nyoe. Oh watée ka tarek neupeutheun, neukheun subhana rabbiyal azimi tujoh goe jeuet neukheun. Beujai, beutreb. Alian watée neukheun sami Allahu liman hamidah, rasakanlah kesejukan daripada tumét tanyoe sampai u likot rueng teuh, lancar kembali darah. Neu hikmah salat. Han tatem? Maka jih inoe 35 ureuëng ka keunong darah mameh. 35. Jameun nèk-nèk tanyoe 72 meugeuturi tan peunyakét. Tanyoe han tatem lé ibadah salat. Neu ureuëng-ureuëng nyang jeuet keu makanan geuh seumayang, seumayang jeuet keu makanan, teuh jeuet keu makanan. Awak ka hana meucéh seumayang wajéb, sunat-sunat geutakat jih nyan. Setidak jih gerakan tanyoe sabe-sabe bergerak, anggota tanyoe bergerak. Nyoe gohlom-lom teuk bab ureuëng seumayang duek. Nyoe tapeugah tabab seumayang mantong sang lôn kon han sép watée. Nyan seumayang, lôn peugah beu tapa yah beuh, pokok jih beucepat bak neujih. Jadi meuteumé peugah mandum. Bak seumayang duek tanyoe han ék tadong, kadar han ék tadong untuk takeubi ék na. Meunyoe ék tajak meulhèe boh tapak umpamanya, ék tajak mantong. Sa, dua, lhèe, barô teuka leumoh. Nyan han sah neutakeubi sira neuduek. Bèk tanyoe leumoh meulayeue mumang wai ku kudong, kuduek yue keudeh. Ini takeubi han sah. Karena penting bak dong takeubi nyan nyang meumasalah. Oh, ilôn cuman 2 detik, 3 detik sagai ék lôn dong. Watée 3 detik nyan pakai untuk takeubi, alèh nyan duek. Nyan aturan seumayang. Itu nyoe kan cukup hayeue ureueng nyoe. Ha, kadang-kadang nyang dari rumoh ju tajak phon. Na nyang mè kursi ju dari rumoh, peuduek jinan geupike nyan lagèe duek bak warong kupi na. Seumayang deungon taseumah Allah nyan. Iban jeuet tamén-mén nyan gohlom dalam bacaan. Lôn jai tan meuteumé ureueng bacaan di sampéng teuh lôn deungoe. Lé kiban geupike lé soe peurintah seumayang, peue piye teuh. Allahu Akbar sagai nyang na timang lagèe bunoe na. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat droe kupu ka geuseumeumbo nyang pu nyoe. Iban seumayang itu teungoh tatanya jawab ngon Allah Taala dalam kitab Miftahul Jannah. Sikalon inan kiban seumayang seorang hamba, Allah ikeue tanyoe nyan. Ikeue teuh tanyoe berhadapan dengan Allah. Watèe takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nyan sunat kheun. Bèk tanyoe watèe neubaca Fatihah, bismillah. Kadang-kadang si model ureueng nyoe si bismillah nampat lé ka. Na saboh-saboh imum nyan, na payah ikot imum nyan. Laén mazhab nyan. Gak peukiré-kiré droe keunoe ikeue tanyoe. Nyan bèk ikot tanyoe buet droe teuh. Na i Banda Aceh kok jai ka teusebar nyang aliran meunan. Lôn na meuramah cit daerah Syiah Kuala saboh meugreb, ngon Abati, ngon Abon, ngon beurangkat. Ka lheueh lôn peugah, bak lôn, bacaan tang Abon nyan bèk neuikot, berarti lôn teuh payah neupari nyan. Han nyang jroh nyan, Ahlussunnah, Ahlussunnah. Kira nan turi, bèk lé neuikot. Lheueh Allahu Akbar, hana lheueh iftitah, hana bismillah nyan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Langsung ju udép. Amdé kan tajak bak imum, tanyong bak imum. Nyan langkeh na tinggai bismillah, bijah na kheun. Hanjeuet, dan teuh Imam Syafi'i payah kheun. Nyan salah satu bagian daripada surat Fatihah, bismillah. Nyang beumuphom tu. Dan watèe tabaca, beubacut-bacut. Allah neujaweueb, sikrek tabaca, Allah neujaweueb ata geutanyoe nyan. Bismillah takheun, Allah neujaweueb, alhamdulillah. Neukheun lé Allah, "Ka ipujoe lôn, hamba lôn." Neujaweueb. Neukalon bak kitab Miftahul Jannah nyoe kon. Jadi kiban cit uroe nyoe watèe tadong seumayang, lagèe ureueng ilét lé asèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Tateupeue atan. Kiban seumayang. Beusulo lah. Nyan gohlom tadeungoe lagèe nyoe. Peungalaman watèe lôn jak dakwah u Medan, na undangan kan. Teulat. Jadi paih lôn tamong ureueng Jawa. Ha? Nyoe lôn lakèe meu'ah keupada suku Jawa, kon meuhina. Tapi neuk boh perbandingan ngon geutanyoe Aceh, karena kita orang Aceh kan fasih dalam berbaca, raseh. Lidah ureueng Aceh hayeue that dalam berbaca, peue kheun Arab. Apakah kitab ataupun dari kitab suci Al-Quran, watèe tabaca dia raseh dak. Watèe takheun ghairil. Nyan bak neuduek nyan neupraktek lam babah droeneuh ju. Ghairil, huruf ghin meuklok ngon langèt-langèt. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ruh. Abang murid paling dong dia balik ureueng Jawa ada imum nyang hana can tang kiban cara. Ilôn han lôn teukubi nyakai ilôn, han lôn teukubi ilèe, lôn neueu peue beugeuteuan. Kiban peugeuteuan teungku, ghairil ma keudua la keudolin. Ingat droe ku ék nyoe, ék nyoe nyang kudeungoe lom tiga tu ilèe barangai keudua. Teutap geuteuan. Boci neubayangkan siat. Peue dak mantong kira geukheun lé Allah Taala, malaikat ka kontrol seumbahyang hamba beuh. Ka mat palèe dari apui nuraka. Asai salah baca kapeh bak ulèe nyan kub jai ureueng-ureueng nyang maté bak seumbahyang tu. Ghairil, ghairil, ga, ga. Ghairil ma keudua la keudolin. Hana pacok ya Allah Tuhanku. Meunyoe teukeudi rhot lam lueng teungoh hana ie, watèe iteubiet ie, hai jak ie, hamba meutheun. Nyan tanyoe lada-lada that ureueng ka jeuet meunan laju, bèk meunan. Buat perubahan, tapeugèt maulid nyoe, malam ada tausiah agama, taeu di mana kekurangan tanyoe dari sisi ibadah. Ha, watèe taibadah bèk salah, nyoe tacok. Bila peureulèe, nyang leubeh intinya, rapatkan barisan, jak beuet. Bak beuet tatanyong gurèe, uroe nyoe ci tunyok jaroe siat inoe bandum nyang i luwa pageue nyan adalah tuleueng. Soe na ureueng nyang ka leubeh harta, bak saboh uroe geujak bak Abu, bak gurèe-gurèe geujak kheun, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, lôn harta ka leubeh, keuhidupan ka mewah, dumpeue ka na. Ureueng inong lagak, aneuk miet ramé, rumoh rayeuk, moto lôn na. Lôn uroe nyoe Abu neuci simak dah Fatihah hana jeulaih." Hei, na ureueng jitunyok jaroe dah. Ubena pèng langkeh keuneuk trok keuneuk jok keu ureueng nyan. Hana, meutingat teutan. Boh bak kira, Mi, udép hana trép lé, Mi. Tengok karap kiamat donya. Karap kiamat donya nyoe, beutôi bèk. Bèk enteuk lagèe saboh teumpat lôn dakwah na ureueng tuha sidroe ikeue. Na ureueng tuha. Nyoe tengok karap toe kiamat, donya ka toe kiamat. Bèk lé neumayum. Persiapkanlah amal untuk tawoe bak Allah. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Teungku, toh lé lôn tanyong." Ha, bèk lé tanyong lam dakwah lah, enteuk mantong. Ka hinoe timai deungoe lé ureueng. Sabab biasa that pendakwah nyan, dari manyak-manyak droe keu jameun, ka pèk-pèk ureueng tuha nyan. Dari cèk-cèk droe keu jameun nyan. Asai na pendakwah jameun nyan, geukheun, "Nyoe tanyoe hana trép lé, tanyoe di penghujung masa, donya ka toe kiamat." Manyak lôn Teungku, nyoe uroe nyoe ka 63 ka umu droe ku. Mantong teuk kudeungoe bak droeneuh donya ka toe kiamat. Nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, kiamat pajan hana gotrok. Nyan di apa tuha bangai. Geupike lé geuh nyan kiamat peugateun geuh nyan piasan donya. Mi, peugateun, peukheun, kiamat kon peugateun, meusti kon piasan, neupeugah lé Nabi bak para sahabat teuntang kiamat. Geutanyong kan? Geutanyong, "Ya Rasulullah, pajan kiamat donya?" Nyang tanyong ngon nyang neutanyong nyoe sama-sama hana meujan. Karena itu merupakan rahasia Allah. Cuma geukheun lé Rasulullah, uroe nyoe meunyoe na teuingat keu kiamat, nyang peureulèe neupike, ketika kiamat itu datang, persiapan apa yang telah engkau persiapkan untuk menghadapi akhirat? Geutanyong lé Nabi. Neupeugah lé Nabi peristiwa kiamat. Nyang neueu haru-hara keujadian watèe keuneuk kiamat, andai kata na ureueng meungandong, Mi, tanyoe meungandong watèe meulahirkan na sakét? Na sakét? Hana neumiet ureueng inong nyoe. Na sakét? Neujaweueb meunan pih susah that. Hék tateumayong inong. Nyi, nyi, nyi. Tinggai tajaweueb ka lheueh lôn peugah bunoe. Jeuet, jeuet, han, han, ka, ka, gohlom, gohlom. Beujeulaih aju. Bagaih tapeugah, bagaih seuleusai, bagaih tabaca doa, bagaih teualih akhé keudeh. Pahék tateumayong ka. Geupike lé tanyoe lé ku. Kan sakét, watèe meulahirkan nyoe kan sakét, geupeugah lé Nabi, watèe takalon peristiwa kiamat, terjadinya kiamat, sakét, nyum sakét watèe meulahirkan nyan, watèe taeu peugateun, peukheun nyoe keujadian kiamat, nyoe aneuk miet akan lahé keudroe mi tanpa ada rasa sakét, mubacut pih, mubeuôk hana rasa sakét. Kenapa? Karena jauh leubeh sakét azeub. Azeub Allah nyan, keujadian kiamat nyan azeub nyan. Bèk tapike nyoe piasan. Ha, aneuk miet nyang mantong ubit nyang ubé nan watèe idong ikalon peristiwa terjadinya kiamat, nyang keu bak dong nyan putéh ôk. Nyan neupeugah lé Nabi, maka luar biasa. Tanyoe tameudoa, "Ya Allah, mudah-mudahan bèk tateumé kalon. Bèk tateumé kalon." Tapi yakinkanlah. Kenapa? Karena masa kepemerintahan para nabi itu, Nabi geutanyoe geubi watèe siuroe tingoh. Atau perbandingan dengan akhirat 1500 thon uroe donya. Siuroe tingoh akhirat, uroe donya 1500 thon. Meunyoe 1500 thon, nyoe ini kan untuk jaga-jaga, ya. Lôn tanyong bak geutanyoe masyarakat. 1500 thon, uroe nyoe Hijriah 1441. Padum tatamah mangat jeuet keu 1500? Beutajam. Beutajam. Na rumoh sikula toe-toe nyoe na. Tali teuk-teuk jameun nam peugah lé. Hana tajam sagai ulèe. 1441. Padum tatamah mangat iteubiet 1500? 59. 59 pang ka trép that. Dak surah aneuk manyak ubé nyoe atau sinyak teuh barô lahé. Taboh ju umu 59 thon teuk. Berarti kan sigoe rayeuk aneuk miet teuk pang ka trép that. Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani berpendapat bahwa umu donya hana trok 1500 thon. Bak 1400 sekian-sekian, nyoe ka mulai bergejolak. Nyoe mi, hana pun neupeubangga droeneuh, hana pun nyang ngieng-ngieng teulông meunoe gohlom yo lôn, hana tayo lôn. Nyang peureulèe neuingat, bumoe nyoe donya geuneuk lheueh lé Allah, geuneuk lheueh, geuneuk pancong. Tanyoe-tanyoe keumbali keudeh, kon hinoe teumpat tanyoe nyang hakiki. Hinoe adalah teumpat tameusandiwara siat sapo. Pajan lom neuneuk peugöt perubahan? Pajan lom geutanyoe keuneuk keumbali keu jalan taubat keupada Allah? Meunyoe kon na mat watèe masa lagèe nyoe, umu teuh mantong, Ha? Keuseuhatan mantong geubri lé Allah, teuga teuh, tapi ibadat kita tidak mau, seolah-olah tanyoe mandum hana peureulée. Tapi mi, maka teutap lôn peugah, geutanyoe nyang hana-hana seumbahyang bunoe kan peuteun iman. Kenapa? Pada saatnya lé geulhom tanyoe bunoe, geutanyoe ureuëng Islam ka lé geulhom lam neuraka. Bam geulhom. Nyan na masa tanyoe geupeurintahkan Malik Zabaniyah oleh Allah. "Malik Zabaniyah, turun kamu ke dalam neraka." Lé Malik, "Ya Allah, lôn treun, ya Allah." "Treun!" Mangkot pulông treun lam neuraka, mereka neuyue tiek-tiek awak nyoe, ureuëng nyoe neuyue bloh lôn keunoe. Bloh! Ta-eu ipat, ipat basa goe jih soe. Ta-eu ipat Muhammad isujud, ilakée lé Muhammad, ubena umat Muhammad, "Ya Allah, jangan Engkau sisakan di dalam neraka." Maka bloh. Bloh lah Malik Zabaniyah lam neuraka. Kutugaih, ya Allah, ubena umat Muhammad nyang mantong tersisa iman, walau ubé padé keudeh, ubé lhok, angkat mereka watée. Beuet mandum, kabeh masa teuk. Nyan kalon istimewa kita umat Muhammad. Nyoe keuh bunoe fungsi tapeurtahankan iman. Meunyoe memang lahé bak ma teuh seumayang hana puasa dan tapu hana teubu, tapi iman bék sampai kafé. Kenapa? Kalau halnya geutanyoe ka beurubah akidah, kembali kepada kekafiran atau tatamong kafé, naudzubillah min dzalik, khalidina fiha, maka kekallah mereka di dalamnya neraka selama-lama. Ada kalanya mantong na iman, neucok lé malaikat neupeuteungoh saboh-saboh watée neuraka tadi. Ubena umat Muhammad ka abéh meuteudong ya tu. Kheun Allah Taala bak malaikat, "Malaikat, mandikan mereka." Dalam suatu riwayat yaitu bak krueng, krueng Hayyah. Atau riwayat yang lain juga menyebutkan jelas kepada krueng Kal Kausar, mandikan mereka. Teumanoe lé, karena kuto, kuto. Tanyoe tateungoh neuraka kuto. Nah, lagée droeneuh ngieng-ngieng teulông karena itam that. Itam nyoe laba. Nyoe laba kamoe ureuëng itam, maka nyang na itam-itam inoe bék droeneuh meurasa minder. Tanyoe beuruntung that geubri itam inoe. Nah, teungoh geuhôi lé malaikat, "Hai, keunoe, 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 keunoe." Pat teumpat. Geuneuk teut, geuneuk teut nyoe geuhôi mandum. Teut, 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 teut. Jak lông. "Hai, peubuet kah ureuëng sot-sot keudeh lé, keudeh lé." Geuhôi lông malaikat kan kalon. "Peue kalon meuhôi nyang itam pakon ka lheueh meuteut kah, hai, keudeh, keudeh, keudeh." Hana deh teut. Ah, mak nyang putéh-putéh beukali keunong teut asai putéh. "Hai, kah gohlom, keudeh, beup." Ha, jeuet nyoe beubangga, nyang putéh-putéh, bék lé neucét keu putéh, neubalek keu itam nyoe neuputéh lom. Ya, meunan ureuëng siang meutuah. Geupeuék di deungon watée meuduk. Kheun lé Allah Taala, "Tateumanoe, tateumanoe, beugleh, bék meugeuratan, ha, bék kuto deungon kotoran neuraka, mereka ingin dimasukkan ke dalam syurga, maka layaknya dibersihkan." Tateumanoe lah tanyoe ka gleh mandum. Beuet lom u ateueh, neukheun lé Allah Taala, "Pakaikan mereka dengan pakaian syurga tujoh lapéh sidroe-droe ureuëng." Nyang watée taingat tujoh lapéh sidroe-droe ureuëng, kiban keu geuhon meujeuet tajak pih tan. Beda. Ha? Silapéh i donya, i donya silapéh tapakée, meunyum tuboh. Meunyum. Jéh tujoh lapéh pakaian syurga, hana meunyum lagée hana tapakée bajée. Ya, tapi bék bangga. Bék bangga kita nyang bukon nyang hana tatem peubuet ibadah, ikheun tapi, "Ah, hana peue-peue pada." Hana peue-peue. Lheueh teut nyoe berarti meuteumé tamong syurga. Memang hana peue-peue, tapi tetap ada stempel bak tuboh geutanyoe, mantan neraka. Ya, mantan. Berarti awak barang teungoh ideh nyan. Bék bangga dah. Kan kali geusok tujoh lapéh sapo? Geukheun lé malaikat, "Silahkanlah kalian menikmati keindahan nikmatnya syurga." Watée taneuk tamong, nyoe kan pintoe syurga nyoe. Hai kan inoe, contoh. Hai inoe. Dah, ayo kan ramé-ramé nyoe. Teumé tamong di syurga. Teumé tamong, teumé tamong. Ka meunan hai tanyoe peugateun droe meunan. Watée trok bak pintoe syurga, keulingon. Hai, ternyata kon tanyoe phon. Awai gok pai dalam gok kami tenang-tenang, tanyoe dudoe kosang nyoe. Hai, ikut kiban dah bugai, meutem teumé tamong. Ngeubeuet ka tamong taju. Ka iro ku ureueng bujui tamong meunoe, nanti awak nyan ngejek-ngejek tanyoe kiban cara. Alah bai ngejek keudeh, pui ikut-ikut ni keudeh. Kece boh ka tamong kah sideh phon jeuet. Inyoe watée neuk tamong, watée eu. Oh, manang ku imum nyang kuteunak ikei jameun panyang awai gobnyan. Lheueh kuteunak ikei, gobnyan teupon ikei nyang bujui tamong, tamong kayu. Hai dijeuet tamong sidroe, karena ijupui peulunco lé daripada peukheun penghuni syurga. Sidroe ureueng barô keuneuk tamong. Yan, keujeuet teulat awak kah. Nyang ikei, ikei, ka nyang tamong, tamong, ka ikei, ka lôn tamong, ka ikei, ikei. Ikheun saboh teuk, na ngon sidroe teuk. Ah, bèk ka tamong gara-gara ikheun lé awak nyan. Itanyong ka that tawoh-woh inoe kan, geupike malaikat na tuho pintoe, geupeutunyok di pintoe sot, itanyong teuk bagi nyoe. Ka tamong ju meutajam, tamong ju. Watèe tamong ikheun, "Hai, keujeuet teulat. Pam sangkot, na sweeping, na razia bunoe, pa, pa, na keunoe." Kheun lé awak nyoe. Bèk ka kheun awak kèe, awak kah, kiban lé. Ha, sampai até keu awak kèe. Awak kèe salah ék moto meunurot geuruwah lam neuraka awak kèe. Nyan peugateun lagée-lagée nyan lam syurga akan tateumé rasa. Dan mudah-mudahan, mudah-mudahan kita terlepas daripada seksa apui neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyan ingat, dikheun lé Rasulullah, "Tafarraqatil yahudu ala 72 firqah wa nasara kadzalik." Kafé Yahudi akan terpecah mereka kepada 72 golongan. Wa nasara kadzalik, Kristen 72 cit. Wa sataftariqu ummati ala salasin, akan tetapi pecahnya umatku kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, kata Rasulullah. Mandum lam neuraka. Teukeujot sahabat, teudong mandum. Mandum lam neuraka. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kulluhum finnar?" "Kulluhum finnar illa wahidah," kecuali nyang saboh. Neutanyong lé sahabat lom, "Ma hiya ya Rasulullah?" "Ma ana alaihi wa ashabi." Adalah mereka yang ikut lôn dan ikut sahabat lôn. Atau dengan bahasa lain, ahlu sunnah wal jamaah. Maka mi dan ayah yang meutuwah berbahagia, pertahankan iman semata-mata beriktikadkan ahlu sunnah wal jamaah daripada bimbingan ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh. Bék tameucre-bre, bék tameupaké-paké, geutanyoe bagaimana arahan alim ulama, demikian juga yang geutanyoe kerjakan. Mudah-mudahan selamat dunia, alam barzakh aman, sampoe di uroe bangkét geutanyoe akan selamat adanya. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, takalon sisi kehidupan Rasulullah tiga set. Teubeuet nyoe keuneuk cok adalah contoh suri tauladan yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Maka takalon kebiasaan beliau dalam rumah tangga sebagai seorang pemimpin, bagaimana dengan istrinya, istrinya bagaimana dengan suaminya, demikian juga kepada anak-anaknya. Nyoe keuh contoh uroe nyoe taterapkan dalam rumah tangga supaya mendapat suatu mukjizat, keberhasilan lewat tapeugét perayaan Maulid Nabi. Kalau itu tidak, maka tidak ada hasil. Hana hasil. Tiep thon tapeugét maulid, tiep thon tapeugét dakwah. Apa yang telah kita ambil, apa yang kita dapatkan daripada acara tersebut? Andai kata gohlom na perubahan lam rumoh tangga dari pribadi geutanyoe, maka ini semua buet sia-sia. Mi nyang meutuwah, lôn keuneuk peugah bab nyoe lé bacut, Aminah. Nan turi Aminah. Nanti jih kan Aminah Ampung Neong. Aminah nyang mak Nabi lah. Peurumoh dari Abdullah. Kan mak Nabi. Watée geumeungandong keu Nabi geutanyoe. Ha? Nyan hana meuri geuhon mubacut. Ha, nyoe pih jeuet cit mi. Kandungan ini bisa jadi motivasi. Walau nyoe lôn gisa bacut u likot untuk tarék lakoe. Keunan lakoe-lakoe nyang hana seumayang lom nyoe. Lakoe nyoe ka meuli seumayang. Na? Ha, mi, meunyoe lakoe hana seumayang, Bu? Bui! Lakoe hana seumayang, nyoe neujaweueb beuseurentak beuh, agam-agam, nyang inong-inong beuseurentak neujaweueb. Lôn, ilôn pih lôn peugah tajam-tajam. Meunyoe lam rumoh tangga lakoe geutanyoe hana geuseumayang, berarti lakoe tanyoe. Meunyoe lam rumoh tangga peurumoh hana geuseumayang, berarti peurumoh. Lam rumoh tangga ban saboh rumoh hana geuseumayang, berarti ban saboh rumoh. Nan turi bui? Nan turi bui? Nyang keu nyang neubi-bi bu nyan. Ya, ban lôn peugah, mi bék neuanggap sepele that dalam bab nyan. Maka ureueng inong, nyoe kan tadi kan kita berbicara soal kandungan. Kenapa kembali kepada bab salat? Maksud lôn meunoe mi, ini bisa menjadi satu motivasi. Ureueng mumé nyoe jeuet motivasi. Karena itu nyoe mi teungoh mumé, ureueng agam ka hanjeuet jiôh. Ureueng agam hanjeuet jiôh geukeumiet nyan penting. Watée éh malam nyoe agak meuniréng meujup nyoe kan. Watée meuniréng meujup. Teungoh-teungoh malam kana tanyoe, watée teungoh mumé. Nyoe peugah haba sabe inong tanyoe ureueng agam na geudeungoe nyoe. Watée teungoh-teungoh mumé teuh éh malam kana tanyoe lagée meujan-jan lagée itrom lé burung na. Meujan-jan, meujan-jan. Eh? Ureueng agam kan gabuk, "Dek, dek, pakon, pakon, pakon?" "Hana, hana teupeu bang, hana teupeu bang, tang aneuk miet nyoe ho kai ék hai." Ho, ho, ho. Nanti tiga tu teungoh-teungoh malam. "Aduh, bang, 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 jeuet, jeuet pulang." Nyoe ho aneuk miet ka u likot hai, nyoe ho sini ustaz. Nyan tu dia tanyong kan, "Keujeuet u likot teuma aneuk miet, eh?" "Meunoe ayah, tapi nyoe kan hana payah tapeuubat nyoe. Karena menurut lôn punyum-punyum sang-sang kan, aneuk miet tanyoe gét meurunoe rukuk sang lam seumayang." Meurunoe rukuk, tapi nyang iya teuh aneuk miet sang watée lôn punyum, kon ukeue rukuk, u likot meunan lagée ibot. Oh, nyan iya takot patah. Nyang keu sabab meunoe iji seulama lam kandungan hantai eu yah rukuk meunoe, neurukuk sigoe-goe ukeue. Ya, maksud lôn. Maksud jadi motivasi untuk daya tarik suami mangat geutem seumayang. Kah, kembali. Aminah teuh geumumé hana meunyum sapeue geuhon. Karena kenapa? Ada jadwal ari, jadwal jaga oleh malaikat nyoe meugantoe-gantoe shift. Treun malaikat jih, treun malaikat nyoe, peuet-peuet droe, lapan-lapan droe, nam droe, tujoh droe. Treun jaga kandungan kekasih Allah di dalam teubeuet. Maka jih Aminah hana meurasa geuhon. Ha? Hana meurasa. Tapi Aminah jameun jareueng geuteubiet. Hantom geuteubiet pih. Dan ureuëng sampéng-sampéng rumoh Aminah kan hana geuteupeue bahwa Aminah teungoh geuhumé. Pakon? Karena hana geuadé-adé geuh nyang ka geutanyoe adé. Geutanyoe ka le tanyoe kan? Kan le tanyoe, tanyoe mak tanyoe jameun, mak tanyoe jameun, ha? Watée geumumé kan geutôb ngon ija batée kan? Geutôb lah. Ha, karena kan adab, tanyoe kan beuna adab juga. Geutôb. Dan watée geujak pih kan timang bacut, dak hék bacut. Meukeusud lôn meutuah kan, uroe nyoe umumnya geutanyoe mumé kan. Bupat nan ureuëng mumé watée geujak meunoe. Nah, na inoe. Hana, mandum ureuëng mumé pada umumnya ya, bandum. Mandum ureuëng mumé pakai busoe siku ganya likot, that tumpang adé meunoe. Ya, Melayu tu. Dan hana tôb, hana pakai ija ureuëng tuha tanyoe jameun geutôb karena meuadab. Maka aneuëk nyang lahé pun meuadab. Watée dakeuh nyak, ajak nyang siat keudeh bak u blang ka peugah-peugah nuduk-nuduk. Lheueh, ha. Ya, neupatéh keuh aneuëk uroe nyoe. Neu tiep watée mumé, ka lagée nyan raya, ka lagée boh lebu tanoh nyan ta-adé bak gob lom. Jak adé bak gob jak u pasai lom tumpang. Jak u pasai, nyan boh lebu tanoh padum. Di awak meukat boh lebu, pane boh lebu nyan ié keunoe itanyong. Ka nyang boh lebu nyan padum buleuen. Hana adab, hana adab nyang ka jiubah. Atau meuteuoh ureuëng inong Aceh sekarang nyan kayak gini, meuteuoh, alah hebat lakoe lôn jipeugét lôn lagée nyoe. Malah lakoe gob hanjeuet. Kan saban-saban cara untuk bab nyan nyan. Hana payah tajak peugah tadi bak gob, atau tinggai-tinggai meungandong lagée nyan peugah bak lakoe. Lakoe pih beuna beujalan bacut pikeran, bék tajak teng-teng peurumoh teutinggai mumé. Ié lé gob hana adab, hana akhlak. Nyang tanyoe nyang tinggai tameungandong, tatôb han sapeue tan, paih tateubiet u luwa. Na ureuëng tinggai ban lé geupeutinggai leumo gob saboh idang nyan. Geuwoe mantong meuruôh-ruôh nyan bak geureutik, ting keunong ateueh pruet droeneuh, peue haba? Nyan hana peue neumeukaôi, teutab cucoe pancuri leumo si jih nyan. Maka jih nyang hana that-that peureulée teutab jak duek i rumoh keudeh meureutéb-reutéb. Ayah beuet-beuet nyoe ngai deungoe lam kandungan jiteupeue bahwa amai sering imat Quran. Kon dak mat meunoe mantong di kandungan. Nah, ilak baca. Ya, baca, yah pih meunan, seumbahyang. Maka lôn peugah, pakon aneuëk uroe nyoe hék that teuh seumbahyang. Karena yah ipon di rumoh han taipeubuet. Ilôn lôn punyueng droe lôn. Hak lôn aneuëk mi gohlom 2 thon pih. Gohlom 2 thon. Meuijak mantong rubah. Aneuëk mi. Tapi karena kita sering melakukan ibadah salat, siuroe keu siuroe jih ingin. Oh, geupeugét yah lôn, geupeugét geuh nyan. Keu leubeh itikui-tikui aneuëk mi, itikui-tikui. Gohlom iteupeue sapeue jih kai meurunoe tikui mi meutuah. Coba perhatikan lam rumoh tangga. Uroe nyoe ka SMP aneuëk. Ha, teuga-teuga tayue jih seumayang, han tajeuet yue takot ibalek tayong takot jih. Idroeneuh seumayang keu droeneuh meusigoe lom keu seumayang. Peugét perubahan keudroe teuh nyang ka meulai dalam bab nyan. Nyan balek lom tanyoe dalam bab meungandong meunoe. Maka mi, tinggai tameungandong hana peureulée that tateubiet taduek i rumoh keudroe teuh. Hana peureulée tajak peugah bak gob beu jiteupeue nyan. Jaga kandungan geutanyoe sebagaimana neukalon Aminah apa yang diajarkan. Kuatra nyan nyan kôb jai iéleumé dalam kehidupan Rasulullah daripada ibu bapanya. Neukiban geujaga kandungan beugét, geutanyoe peureulée aneuëk lahé beugét, maka jaga beugét. Nyan daripada harta nyang geupuwoe lé suami pun tatanyong sigoe-goe. Ya, neukeureuja hana, sapeue hana, pane nyoe neupuwoe péng kôb jai. Ha? Peue na neumeukat-meukat narkoba, peue na meunyeleweng droeneuh, pane péng nyoe? Tanyong. Bék tanyoe inong watée le geupuwoe péng lakoe. Dai hana geupuwoe sapeue barô tincu muka tanyoe. Tanyong ilée, bék neupajoh lé atra gob. Geupuwoe apui neuraka, bék na reuncana pajoh-pajoh apui na meuudeb kon ka hawa apui tanyoe. Ya, pulang di atra-atra gob, didiklah keuluwarga geutanyoe bak nyang jroh. Meunyoe jroh tadidik, teuntée jroh tiep watée. Watée ka rayeuk hana hék that watée tadidik mi nyang meutuwah. Nyan jaga. Takalon ju bak Rasulullah. Nyan lahé Rasulullah neukalon keunoe. Nyan watée tabalek lé bacut, watée lahé Nabi Isa. Lahé Nabi Isa tutôp pintoe langét limong boh. Pintoe langét na limong boh? Beutajam, beutajam. Tujoh. Watée lahé Nabi Isa kan limong boh tutôp. Tinggai dua boh. Nyoe tinggai dua boh nyoe dimanfaatkan oleh Iblih. Tu Iblih watée. Ya, keudeh. Ya, deungoe rapat malaikat ideh peue geupeugah. Oh, nyan rupanya geupeugah. Itreun tu Iblih, idong ilikot patong beurhala sesembahan, peue kheun ureuëng jahiliyah bak masa nyan. Idong Iblih. Nyoe. Maka, kafé jameun ngon kafé uroe nyoe lôn kheun kan carông kafé jameun. Nyoe, kafé jameun pakon ipatéh keupada patong, karena bak watée nyan mantong imusu Iblih ilikot patong. Maka mereka percaya kalau patong imusu. Ya, nyan patong nyoe paléng na su lom. Tu dai peugah-peugah awak nyan. Nyang hana abéh lôn peugah, bak ilôn keuluwarga le that awak India nyang watée teumah-teumah patong nyan. Lôn, abi lôn dari ideh. Nyan Teungku Putéh RK. RK nan abi lôn nyan. RK nan abi lôn watée mantong di India, neuplueng dari India jameun. RK Rajkumar. Nyoe kon haba peuna, dari India jameun, kalau dusta boleh tanyakan bak abi tanyoe nyang tuha bunoe, Abu nyan. Atau datang saja kepada ulama-ulama Aceh. Teungku Putéh RK, RK nyan tho Abu nyan, nyan ayah geuh nyan. Ayah geuh nyan peubeutôi asli India, dua ngon ummi lôn jameun nyan mantong meucewek-meucewek di India jameun dua geuh. Geuplueng teuk keunoe u Aceh. Le that riwayat nyan dan panyang meunyoe lôn cerita, han mungken teucerita saboh-saboh. Nyan sejarah singkat mantong lôn peugah. Lôn tuan, Teungku Putéh nyan kon nama asli, tapi itu merupakan lakab, seudeukah daripada pimpinan dayah lôn, geujok nyoe nan Teungku Putéh. Nah, nan watée u glé jameun siat, supaya watée teutap bak itumé. Ai tanyoe ureuëng itam, nan Teungku Putéh ka han itumé, boh lah nan Teungku Putéh. Jadi ka le dakwah-dakwah geukheun lé Abu Iblam Ladeh. Nyak, taboh RK bak ujong nyak, beu iteupeue ureuëng nyoe seunambong ayah. Karena abi lôn jameun juga pendakwah. Neutamong keunoe u Aceh, neugantoe nama, neupeusyahadat, tamong Islam, lheueh nyan tamong bak dayah siat, lheueh nyan jeuet keu pendakwah. Mantong nyan, meunyoe ureuëng-ureuëng tuha jameun ituri nyan. Neuturi nyan, Abdullah RK nyan ureuëng syiek lôn. Maka meunyoe lôn peugah masalah bunoe, keutauhidan nyang menyangkut dengan sesembahan patung berhala, keuluwarga lôn bék di India, ari tapeugah empat i Medan, kok jai mantong nyang seumah patung nyan. Nyan watée lôn woe keudeh macam peugeuteueng ureuëng nyoe. Diseudia makanan luar biasa. Keu patung, patung pih pajoh makanan. Nyan neukalon watée kafé jak debat Rasulullah, patung. Itanyoe ureuëng nyoe kan neu-eu teuakai atau ileumé mukjizat keumuliaan Rasulullah neukalon. Saboh droe, idebat Nabi geutanyoe lé kafé, ikheun lé kafé, "Muhammad, berhentilah kamu mendakwahkan bahwa kamu ini adalah utusan Tuhanmu. Tuhan gata uroe nyoe kon lé Lata, Uzza, Manat seperti apa yang kami sembah. Katamu kalau Tuhan yang kita sembah itu adalah Allah yang kau bawa. Jinoe Tuhan meudeuh-deuh dah." Nyan eu di peugah gob. Tuhan meudeuh-deuh dan kiban taseumah. Geutanyoe ureuëng Islam kon ta-eu ilée baru taseumah. Ha? Patéh. Eu ilée baru patéh. Tanyoe ureuëng Islam punya iman. Maka percaya dulu, nyoe meunan baru kalon. Kalon kon ngon mata kasat. Rasa. Rasa nyoe watée tadong seumayang meunyium Allah di hadapan tanyoe. Maka watée ipeugah gob, "Ku ka seumah." Lôn teuh lôn woe-woe keudeh jih neukira kok jra dah teuh seumayang nyoe. Nibak ngon seumah Tuhan kamoe Tuhan tan ka deuh ka eu. Meunyoe han sép ileumé piôh teuh meuruwah teuh saja awaknyan. Dan tawaran kok hayeue. Nyang neukalon Nabi Muhammad, lhée droe troh kafé ata nyang bak Nabi geutanyoe. "Man, ék nyoe man, Tuhan meudeuh tatupat tan ka taseumah." Neukheun lé Nabi tanyoe, "Cuma awak kah nyang ka seumah nyan patong nyan, nyoe nyan, nyan lah nyang Tuhan. Deuh ta-eu maka taseumah. Rayeuk pih leubeh rayeuk dari tanyoe. Dumpeue leubeh nyan." Yakin watée masa jahiliyah, karena kan bunoe ka lôn peugah. Kan pintoe langét tutôp limong boh, sisa dua boh, iék Iblih, icok informasi, idang likot patong, ipeu-eu, maka yakinlah ureuëng untuk iseumah patong. Ka, kali seumah patong. Kheun lé Nabi Muhammad, "Teuma nyoe nyan Tuhan mang, nyang keu nyan Tuhan nyang nyoe." Neukheun lé Nabi nyan, eu teuk ileumé Nabi geutanyoe. "Droeneuh na pembantu i rumoh?" "Na, na pembantu lôn." "Ata gratis peue ata bloe?" Bloe surah jameun budak mi, bloe ureuëng untuk pekerja di rumah secara cuma-cuma tanpa digaji. Nyoe uroe nyoe pembantu ka na gaji kan? Uroe jameun hana, bloe budak. Maka neukheun lé Nabi, "Droeneuh na pembantu i rumoh?" "Na." "Nyan ata neubloe peue ata gratis?" "Ata kubloe." "Meunoe jeuet, mulai uroe nyoe bék lé tapakék budak nyan." "Pakon? Ka keuh watée kupeubuet barang kapeue kukeureuja keudroe ku." "Kon meunan, uroe nyoe lôn bi sidroe pembantu, sidroe budak secara gratis keu droeneuh." Nyang kheun Nabi tanyoe. Kôb seunang ureuëng karena hana payah bloe, nyoe akan mendapatkan secara cuma-cuma. Neubi, ditawarkan oleh Nabi, lalu neukheun lé kafé nyan, "Oh jeuet Muhammad, jeuet. Ata pré kan? Pré kan?" Ata kan, tanyoe dak nyoe pré barang kapeue jeuet. Lok jeuet, gambek jeuet. "Meunyoe pré jeuet Muhammad, jeuet." "Meunoe lôn peugah. Berarti tameujanji lé bahwa mulai uroe nyoe gata han tapakék lé nyan pembantu awai. Karena ka lôn bi pembantu barô, meujanji lé." Meujanji ti kafé nyan. Meujanji jih. "Lôn meujanji Muhammad, lagée nyan lheueh neubi pembantu lé droeneuh, pembantu lôn hana lôn pakék lé." "Ka jeuet." Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Nyang pertama, pembantu nyang keuneuk jok keu gata buta." Nyan ka icah. Buta, buta teuh tameuyue barang kapeue, han di-eu kiban ijak. Nyang keudua, klo. Lheueh buta, klo. Watée takumhôi kuyue jak barang kapeue, ka keuh han jideungoe. Nyang keulhée, bisu. Buta, klo, bisu. Kheun lé kafé, "Mak ék nyoe meusapat mandum peunyakét bak sidroe ureuëng." "Kon nyoe nyang nyoe kupeugah. Nyang nyoe," kheun lé Nabi. Nyang keupeuet, lumpuh jaroe ban dua blaih. Nyang keulimong, lumpuh gaki ban dua blaih. Meusapat mandum. Nyang peurtama, buta, klo, bisu, lumpu jaroe, lumpu gaki. Kheun lé ureuëng nyoe, "Man gata gura, hai gata, hai Muhammad. Kiban dan neupeujeuet keu pembantu." Pembantu itu kan, peue kheun kerjanya untuk membantu kinerja kita, ya. Umpamanya tanyoe han jeuet tacok nyoe. "Hai, tacok jih that. Ka koh leumo that. Ka pasang lampu that." Untuk tayue-yue, untuk tayue-yue. Teuma meunyoe klo, tayue ka han jeuet ijak. Ié pih han deuh. Alian jaroe pih han jeuet mumet, gaki han jeuet ijak. Keupeue tajok keu lôn nyang model lagée nyan, Muhammad? Geukheun lé Nabi, "Bunoe tapeugah kan han jeuet ibantu gata, karena ijih han jeuet ikeumalon, dan han jeuet ipeugah haba, dan klo jaroe pih hana fungsi ka han jeuet ibantu gata. Boh kutanyong bak kah, nyang lôn jok saat nyoe, kira-kira na sama ngon ata kah seumah nyan?" Teudong kafé. Ingieng ateueh wajah Nabi Muhammad. Ingieng lom nyan. Nyoe cit. Ya, peue nyoe nyang geuseumah kah nyan? Nyan cit ka eu jinoe. Atau meunoe mantong. Kacok nyang pat beunda, kakheun bak Tuhan kah, "Tuhan, ci sambot siat." Eh, sambot? Han deuh meu-eu pih jih dan klo dan jaroe hana fungsi. Itu bagaimana kamu jadikan Tuhan? Teudong kafé dimucab syahadat ban lhée tamong Islam. Nyan eu cara. Maka lé geutanyoe bék watée peureulée taikalon lé gob watée ijok tantangan, beuta-eu ilée barô tayakin. Kon meunan geutanyoe Islam. Yakinkan, yaitu percaya lewat keimanan geutanyoe, baru kita rasakan peubuetlah ibadah lagée bunoe geutanyoe peugah. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kembali dalam rumoh tangga. Ureuëng agam. Ureuëng agam geutanyoe han geubi deuet ureuëng inong, Nabi peugah. Han geubi deuet-deuet ureuëng inong. Tanyoe bri gét na bingkeng. Hana pat-pat woe deuet ureuëng inong. Ha, salah han sapeue tan, woe ju. Ka buka pintoe bagah bacut, bék klo, kuloh pintoe tu. Nyan teungoh-teungoh malam geuwoe, biasa geuwoe bak bola keunan. Geuwoe gak nonton bola keunan, na Barca ngon Madrid na. Nyan nyang hana geunonton sakét geuh. Ideh jak tumpang keu ngon keudè, hana ngon bayeue preh-preh gob taba lah. Lagèe biasa. Hai peutaba-peutaba, awak nyoe keu meunoe ka guru. Pane peutaba ureueng thot. Tayong sigoe dan bayeue keu gob. Abéh can pih tanyoe, teubiet rumoh hana payah ba péng. Hana payah ba péng. Nyoe duek jih nan. Duek teumpat papak nyang na ureueng-ureueng mupéng wujud. Duek jih nan meutajam. Oi lo! Hai peutaba sigoe. Gawat sigoe nyoe. Pai turi keu bu. Watèe gara-gara ilok bola keu ideh na ureueng mupéng meuju geuplueng lé sagai gadoh. Ilok! Hai peutaba, entah pane peutaba keu gobnyan tapi. Hana lé peutaba. Woe, woe gob peutaba ie, ha peutaba makanan, woe meudeuet. Nyan neukalon teuh woe poh-poh 6:30 malam ka. Seumeunyan sayang teuh, sayang teuh meunoe. Gobnyan nyang hana geuteumé nonton bola teuh nyan sakét, sujuk geuh teungoh malam. Karena na cara ma geunan nyang hana geuteumé eu hampa. Beugeuteumé eu nyan di kangka geuwoe, watèe geuwoe talo lom. Nak geudang Real Madrid meunang, peue kheun, Barca. Talo, deuge teuh woe. Woe deuet di peurumoh. Poh 4 malam watèe geuwoe geudeuet, geukheun ubé raya keu pintoe. Ka buka pintoe bagah! Pukla keu nyoe kula pintoe-pintoe ka teupeue droe. Nyan ureueng masa boh gampông aja ka geuwoe lom, ka geuwoe, ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh. Geubeudôh ureueng nonton keudroe biasa awak droeneuh. Geubuka pintoe iman ini. Pulée droeneuh kiban ilée. Peue nyang ôk-ôk lagèe ideh pulée kah? Kiban hana ôk-ôk lo kah? Ideh kan bunoe ka lheueh kumusu sampai trok keunoe, hana ka buka pintoe. Igoe, igoe, iya, filem baru ni mulai, filem baru. Ka nonton ju, ka nonton ju. Tamong ju dalam. Nyoe keuneuk jak. Kon lo, ayah, tanyoe kan lôn beudôh, teungoh malam kiban lé droeneuh lôn sambông beudôh. Hana, boh buet, deuk, deuk, keh. Kon peue deuk bunoe ka lôn lakèe péng 20 bak lôn. Nyan péng 20 nyang kujok bunoe nyan, péng kuat tupah seumula. Lalu bikin teuk na jajan keu aneuk miet. Lôn puwoe nyata kan lakèe droeneuh peugah hawa neuh martabak. Mana neupajoh martabak meunan ideh bak keudè. Kubloe martabak, rencana keuneuk bloe martabak. Mai peugah awak nyoe takot meunang Madrid 2-1, kubloe bola ikèe nyang teumé pajoh saté. Rupanya meupureh saté nyang teumé pajoh ikèe. Meunyoe ka keunoe pajoh teupeu, aboh bu ju bagah. Geuboh lah bu lé ma aneuk miet kan teumakot-teumakot, geuboh bu kan tajan-tajan geupeuduek ikeue lakoe. Watèe geuneuk pajoh lé lakoe geu-eu. Hai, ka gisa keunoe lé, ka gisa keunoe. Nyoe peue kaboh lam bu nyoe? Hana kuboh sapeue, hana eungkôt. Nyoe ka eu potra nyoe, potra. Ôk, ôk meulinteung sineuk, sineuk, sineuk. Sineuk kon le that sineuk, ôk meulinteung ateueh bu, timang ateueh bu. Hana tateupeue gata ilôn alergi ôk. Hanjeuet ku-eu ôk, meunyoe ku-eu ôk, 3 minggu hanjeuet kupajoh bu. Geukheun lé peurumoh geuh. Hanjeuet neu-eu ôk sineuk, alergi, nyoe beuklam boh lam goi kèe lah abah droen hana peue-peue. Nyan gob i nonton tanyoe i luwa. Sabab su pih kon ubeut, tam lawan-lawan inan ka. Tam tulak-tulak tiang tanyoe. Bibir ya tam tu. I gob nonton. Ikheun lewat i luwa. Gawat, gawat. Rupanya filem malam nyoe judul Pajoh Ôk. Malam ôk, beungoh ôk. I nonton gob. Enteuk watèe aneuk teubiet sigoe-goe meulasa atau babah pesta ikheun lé gob. Bang, gab that beuklam model pajoh ôk, han sép beungoh malam-malam pajoh ôk tanyoe. Ka beungèh keu gob. Padahai droe teuh hana tajaga akhlak lam rumoh tangga. Dan geutanyoe mi pih jangan melontarkan bahasa yang dapat menghantarkan kita kepada durhaka kepada suami. Ini pun sabe neupeuingat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Nabi, nyang pertama, ureuëng agam bék deuet ureuëng inong. Kenapa? Nabi beungéh. Pakon beungéh? Karena bak adat neupeugah lé Nabi, geutanyoe meunyoe hana ureuëng inong, hana geutanyoe. Bak adat. Karena geutanyoe kan proses dari dikandung oleh ibu. Maka ibu takalon ureuëng inong, niet gét takalon ma teuh. Maka bék tadeuet-deuet, bék cari-cari kesalahan. Andai kata punya perselisihan dalam rumah tangga, kepada adik-adik lôn yang baru-baru menikah, geutanyoe ateueh nama ka tameukawen mandum na masalah. Hana ureuëng nyang meukawen hana masalah. Contohnya, umpama neukheun droeneuh meunoe, "Teungku, ilôn na sinyak saboh ban lheueh meukeuluwarga, ka peuet aneuëk miet, meusiuroe hantom karu." Nyan han kudeungoe ilôn. Han kudeungoe. Sabab geutanyoe mandum na peusoalan. Carông geukheun ureuëng agam, carông ureuëng inong óh lheueh meukawen adalah ureuëng nyang teungoh peutimang peurkawinan. Kon bab wen-wen, watée ka na péng wen, watée ka na péng wen, kon nyan bab. Carông watée taeu na permasalahan, maka dianjurkan oleh Rasulullah, watée na pertengkaran antara suami dan istri, layaknya kita seorang suamilah yang mengalah. Pakon? Karena efek lewat lontaran bahasa suami, nyoe akan mengakibat fatal. Ha, ureuëng agam bantang geukheun bak ureuëng inong. Lakée woe bak ma keuh keudeh. Ilam até teuseureh keupada taleuek, maka rhot cre, rhot taleuek nyan. Meunyoe pakon geutanyoe geuyue meungalah, karena ureuëng inong, meuseu geujak ureuëng inong ateueh geutanyoe kan, "Neucre lôn keudeh, neucre lôn keudeh, neucre." Ék rhot cre, ék rhot taleuek. Hana efek, maka tanyoe geuyue minah. Brat that emosi, brat that brigén woe lé siat. Teubiet ju. Oh, lôn pih teungoh le ié, grob lalu ngat leupie beu, bék tutong that. Nyoe jeuet teujai that pertimbangan, bék beu-beu, hana seumupoh, yue bak ma teunak peurumoh. Nyoe tolong diperbaiki dalam bab nyoe, karena nyoe merupakan nasihat dan peringatan kepada geutanyoe ureuëng agam oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam rumah tangga ureuëng inong pih meunan. Ya, sama-sama menjaga-jaga. Oh, Teungku, ulôn sabe-sabe karu. Na cit. Na nyang rumoh tangga hana pernah damé, nyang karu sabe. Sabe-sabe karu. Tapi nyang hék teuh meunoe. Uroe dari phon ikunguek manok nyan sampai geubang meugeudeh, sabe karu gleuak, gleuok, gleuak, gleuok. Oh, tapi aneuk miet ramé rumoh nyan, meuatô aneuk miet. Na aneuk miet sabe. Sabe-sabe meutamah anggota inan, tapi karu. Sabe-sabe karu, aléh beungoh karu, enteuk malam damé lom. Oh, beungoh karu lom, malam damé lom, nyan hana teuh. Sabe-sabe lagée nyan. Meuseu neukheun droeneuh, "Man Teungku hana jalan keuluar laén," nyan neukalon. Saboh uroe masa kepemerintahan atau Khalifah Umar bin Khattab, nyan kejadian bak masyarakat, na masyarakat nyang geumupake suami istri karab geumusoh-soh, karab. Ha? Masa pemerintahan Umar, meunyoe na karu suami istri, jak peuteupat, jak peugah bak Umar, "Kamoe ka lheueh meulhö bunoe atau mupake perang mulut." Ha, maka sidang bak Umar bin Khattab. Ha, geukheun lé suami geuh, "Tanyoe tajak bak Umar ya, tapeuteupat ya. Kadang meunyoe salah lôn teuh paléng lôn geuseupôt lé Umar ngon tungkat. Meunyoe salah droeneuh pih lagée nyan." Bojak. Geujaklah suami istri nyoe keuneuk meungadu bak Umar bin Khattab. Watée trok ikeue pintoe rumoh Umar bin Khattab, geukalon lé ureuëng nyoe bak rumoh Umar, teungoh ipo-po beulangong, cureng, ipo beulangong, ipo kanot, ipo pingan. Kheun dua gawat nyoe. Tanyoe bunoe hana sampai ipo-po beulangong. Meukiban, "Jak woe, peue tadong teuma inoe." Jak woe teuk, watée geuputa keue, deuh geukalon lé rot jeundela lé Umar. Neuheueh, "Hai Teungku, neugisa, gisa, gisa, gisa. Ho neujak?" "Ka meunoe Umar, bunoe kamoe kan na konflik bacut rumoh. Jadi meujak keunoe reuncana meujak peudamé bak droeneuh. Tapi pakon neugisa?" "Hana jadeh Umar, kareuna lôn kalon sang rayeuk prang inoe ngon prang awak lôn meunoe." Terseunyum Umar, hana beungéh, hana beungéh. Artinya, bandum rumoh tangga punya persoalan. Tugaih geutanyoe, carông-carônglah mengambil tindakan atau sikap supaya bék teupok minah salah satu daripada keduanya. Bék rhot hal-hal nyang hana gét, bék tateumampa, bék tateumupoh, leubeh-leubeh bék sampai tateumaleuek. Memang teumaleuek jeuet lam agama, tapi teutap buet geubeunci lé Allah. Kalau memang sudah seharusnya berpisah, berpisahlah secara agama dengan baik. Hana wajar tajak teunak-teunak, tajak kheun barang gapu, hanjeuet, tetap berdosa dan Nabi tetap beungéh. Geutanyoe ureuëng inong pun demikian. Ama bék talontarkan bahasa nyang kureueng-kureueng lagak kepada suami. Meunyoe memang hana, nyoe ilôn hanjeuet meunoe, peugah beugét-gét. Suami watée geuteurimong pih deungon gét, maka tetap keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah ketika neukalon kiban tingkah laku Rasulullah, maka jalankanlah dalam rumoh tangga. Mudah-mudahan aman dunia akhirat. Mi lôn tanyong beu teuk, beu teuk taduek na treb. 2 minét, 2 detik, peuet, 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 hana kuteupeu lé, nyang keunan. Meuceukat kepada Nabi masalah peurumoh. Peurumoh Nabi padum droe? Karab béh Pidie nyoe lôn jak, sai lôn tanyong mandum sikureueng geupeugah. Ha, peurumoh Nabi geutanyoe 11 leubeh kureueng. Wafeuet dua mantong udeb Nabi, seulanjutnya wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. Nyoe beutingat itikeuet itu. Ha? Nyan apa nyang neumeuitikeuet nyan? Peurumoh Nabi 11, wafeuet dua mantong udeb Nabi, seulanjutnya wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi 11. Nabi 11 droe peurumoh, i rumoh lagée sidroe. Peurumoh tanyoe sidroe i rumoh, lagée 11. Nyoe ka jeuet ubah di ata nyan. Mi, watée tapeugah peurumoh Nabi 11, ikheun lé ureuëng nyang hana galak keu Islam. Oh, berarti Muhammad itu tukang kawin ya? Ha, kôb jai gob peurumoh geuh 11 droe? Nah, neudeungoe teuk. Nabi geubri keumampuan lé Allah Taala untuk meukawen leubeh kureueng 30 droe ureuëng inong. Geubri keumampuan. Teunaga lahir batin itu geubri lé Allah keu Nabi geutanyoe leubeh kureueng 30 droe ureuëng inong. Tapi nyang geumeukawen 15 tan, 11. Demikian juga kepada umat Muhammad. Kepada umat Muhammad padum boh geujok? Peuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sula wa ruba." Nyang geutanyoe umat. Ka.